Lanumata ki ʻOtumapa, fakatuʻafonu ko e tau faʻaʻanga ia e Kakala. Pouono ena ko e tupuʻanga faiʻanga ia e fie tangata. ʻA tau kei taki ʻa mamata ki he taulanga. Salu, salu lei fahina, tafoko e taulanga. Ua telefusi fakapō ʻo kapo e laʻā. ʻIla hake ki he funga lelea, veteʻanga ʻo e palopalema. Tau kei siueli he uisa ʻo e toʻu tangata. Lounuku ki he loto nei ʻa Pupea ke leva siʻi ʻeku manatu. Ki he lei fahina fio matala te au. Talatalanoa he pō hahau ʻo tau ngasi noa hono ngangatu. Ke ngaia ʻo ha kau tangata folau. ʻIse ʻisa e funga veinga ngana, Lanumata ki ʻOtumapa, fakatuʻafonu ko e tau faʻaʻanga ia e Kakala. Pouono ena ko e tupuʻanga faiʻanga ia e fie tangata. ʻA tau kei taki ʻa mamata ki he taulanga. Peke puna ki he uafu ko Muna ʻo ka nunu ai hala taufa. ʻEva ki Fatai ke hala vuna siʻono faʻunga. ʻO fakafeʻao he ika koula ʻise ʻisa e ko fakamaʻunga. ʻA e sola mo e vūlangi mo ha finekai-muʻa. Ke tau hake ange ʻi Fangatongo, pea tau ʻeva ʻi he hala Liuloto, pea tau ala Palavi ʻo vakai pe ʻoku fēfē. ʻApi ko Vila mo e ʻōtele, fefine Vavaʻu ke talaka ē, he kuo matangi au hiki ki he fakatete. ʻIse ʻisa e funga veinga ngana, Lanumata ki ʻOtumapa, fakatuʻafonu ko e tau faʻaʻanga ia e Kakala. Pouono ena ko e tupuʻanga faiʻanga ia e fie tangata. ʻA tau kei taki ʻa mamata ki he taulanga. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiau ē, ʻoiau ē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiau ē, ʻoiau ē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOku ou tui mahalo kuo taimi ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e ʻosi miniti ʻe 25 eni pea ʻosi miniti ʻe 20 eni pea mei he 7. ʻA ia ʻoku ou tui pē kuo ʻosi tokolahi feʻunga pē kinamoutolu ko eni ʻoku mou ʻosi loto ni ke kamata ʻetau polokalama ko ia Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu atu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Fotu kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu atu kia Talakai kae ʻumaʻā Fusipa, pea mo Uho, kae pehē foki kia Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē kau Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli, pea pehē foki ki Leimātuʻa. Pehē foki he ʻAsola, pea mo Voulangi ʻoku aʻu atu ki ai e polokalama ko eni he efiafi ni, ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ko e polokalama eni ʻoku fakahoko maʻu pē ʻi he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, taimi 7 efiafi, ʻa ia ko ha fakatahataha mai ʻa e community Leimātuʻa ʻi ha tapa pē he kolope, ʻo fakahoko ha ngaahi talanoa fekauʻaki pea mo ha langa fakahoko, ko e tokoni pea mo e manatu ʻofa ki Tonga. Ko ia ʻi heʻene pehē ʻi he efiafi ni, ʻoku ou loto pē ke tau ngāueʻaki pē ʻa e founga angamaheni pē ko ia ʻoku tau faʻa ngāueʻaki, ke tau kamata ʻaki haʻatau polokalama he efiafi ni, fai haʻatau lotu. ʻOku ou kole atu ʻe Tupou ke kātaki ʻo fai mai haʻatau kiʻi lotu. ʻE ʻikai ke toe sio atu kuo teʻeki ke hū mai e toenga ko eni e kau Langa Fonua ki loto ni. Ka ke fakamoʻui mai pē hoʻo audio, hoʻo maika, ko e ʻuhinga ke toki lava ke fakahoko haʻatau kiʻi lotu. Kuo tōmui mai ʻetau kau faifekau he efiafi ni ki loto ni. Pe kuo nau ʻosi loto ni pē ka kuo teʻeki ke ʻoni mai ʻenau kemera. ʻOku kei mate pē hoʻo audio ʻe Tupou. Ko ia, ko ena kuo moʻui mai. Mālō ʻaupito. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni, ke fai ai pē homau fatongia totonu ki he ʻAfiona, ko e fakalāngilangi mo hiki ai pē ngeia ʻo e ʻAfiona ke māʻolunga. Moʻoni. ʻOku mau ʻunuʻunu mai, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa lelei ʻe taha. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau ngāue ʻe taha naʻe ʻaonga pe tuha pe taau mo e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻofa pē kuo hā ia ʻi homau paenga he efiafi ni. Kāinga Leimātuʻa, mau ʻunuʻunu mai he efiafi ni ke fai ai ʻemau pōtalanoa ki he lelei fakalūkufua ʻa homau fonua. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻa e kei ʻofaʻi kimautolu, neongo ʻemau tōnounou pea neongo ʻa e ʻikai ke tuha mo taau ʻemau fakafeangai, ka ʻoku kei lahi ʻānoa pē hoʻo ʻofa ʻi heʻemau fai angahala. Mau kei fakamoʻoni pē, ko homau ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona, ʻo aʻu ki he ngata ʻemau moʻui. Mau kole fakamolemole he ngaahi fehālaaki ʻo e moʻui ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona, ʻa ʻemau ngaahi angahala ʻoku fisikituʻa, ngaahi angahala ʻoku nofo loto heʻemau moʻui. Mau kole atu ʻOtua, tuku ke mau pālutu pē ʻi he taʻataʻa ʻofa ʻo e ʻAfiona. Taʻataʻa ko ē naʻe lilingi he kolosi, ke pālutu ai ʻa e maama angahala. Tuku ke mau pālutu kotoa ai pē, kae fai ai hono fakatauʻatāina pea fufū ai ʻemau ngaahi angahala, pea mau hā ʻasinisini ai ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu, mau fakamālō ki he ʻofa kuo ke fai ʻo mau aʻusia he efiafi ni, mau fesiofaki mo homau kaungā kāinga mei Leimātuʻa, ʻoku mau ʻa e kāinga. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni, ka ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻoku mau kau fakataha pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻamanaki ē ʻE fofola e fala kae alea ʻa e kāinga ʻo Fotu. ʻIo. Ki he lelei fakalūkufua ʻo e fonua. Mālō. Lotu atu ʻOtua ke ʻomai ha ʻatamai lelei. ʻOmai ha loto lelei. Ha loto ʻofa, ʻofoʻofani kiate kimautolu. Ke fai ʻaki ʻemau talanoa, hoko ko ha meʻa ke fakaʻaiʻai ki homau kaungā fononga, koeʻuhi ko e ʻofa mo e feinga, ʻamanaki ke mau fai ki homau kolo tupuʻanga, naʻa ke finangalo ke mau tupu hake ki he fonua ko eni. Ko ia kuo talatalanoa e kau taki pea ʻomi kiate kimautolu ke mau ʻunuʻunu mai ʻo fai ʻa e feohi mo e talanoa fiefia. Ko e hā ha meʻa siʻi mo vaivai te mau fai ki homau fonua. Tuku ke fakakakato ia ʻAfiona. ʻEmau vaivai mo ʻemau masiva, ka lele mai ʻa e ʻAfiona ko e ʻEiki koe ʻo e ʻunivēsi, ka ko e koloa kotoa pē ko e meʻa ia ʻaʻau. Ko ia mau kole hake. Fakafonu mai homau ngaahi nima, ke lava ai ʻemau foaki. Fakafonu mai homau loto, ʻa e ʻofa mo e melino, ke lava ai ʻo fai ʻaki ʻa ʻemau feohi. ʻOua ʻe tuku ʻe ʻOtua mau fefusiaki, pe te mau fesiosiofaki. Ka tuku ke mau nofo pē ko e foʻi fāmili pē taha. Ko e hā ha meʻa ki he lelei kātokātoa ʻa e funga Saione pea mo e hala Mangaono. ʻA e fonua ʻoku mau tapu, ʻoku mau ʻofa ai. Ko e hā pē ha meʻa vaivai te mau fai, tuku ke hā kakato ai pē ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona. Mau lotu atu, kole atu koeʻuhi ko Sylvester, pea mo ʻene meʻangāue, mo e loto fakatōkilalo koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa e kāinga Leimātuʻa ʻi he efiafi ni. Fai tāpuekina tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā ʻene meʻangāue, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻomi ha ivi mo ha kelesi maʻana ke lahi, ke fakakakato ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku ne fai ki he fonua. Mau hanga hake koeʻuhi ko e toenga kimautolu ʻi he pō ko eni. Hifo mai haʻamau tāpuaki mo fakamonūʻia. Vali taʻataʻa ʻemau moʻui. Ke hoko e ngaahi lea kotoa pē ʻoku mau fai, ko e poto ʻofa pē, ko e poto melino, ke langa hake ʻa ʻemau ngāue ʻoku fai ʻi taimi, kae ʻumaʻā ʻi taimi. Kapau he ʻikai te ke kau mai he langa ngāue ʻoku fai, ka ko e koto kulanoa pē ʻemau helaʻia he uike kotoa pē ʻemau ʻunuʻunu mai ʻo talanoa. Mau nō hake ho Laumālie ke hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu. ʻO ne aleaʻi ko e lahi ko eni ʻoku ʻamanaki ke mau fai ki homau kolo tupuʻanga. Kae lava ke tuʻuloa, pea lava ke fakahoko, pea lava lelei mau fatongia ʻoku fai. ʻOtua, mau hanga hake ʻa e ngaahi meʻa totonu ke aʻusia ʻemau lotu. Mau lotu atu maʻa Fotu ki Tonga, kae ʻumaʻā hono fale, kae ʻumaʻā e fāmili mo e ngaahi maheni kotoa pē ʻi Leimātuʻa, ʻi ʻAositelēlia, ʻi Nuʻusila, ʻi ʻAmelika, ʻi Hauaiʻi ni. Tuku ai pē ʻOtua ke mau tuʻu hake ʻo fetakinima fiefia, koeʻuhi he ko e kakai kimautolu naʻa mau tupu ʻi he fonua ko e fonua fiefia. Fakakakato ai fatongia, pea lava ai mo e ngaahi meʻa ʻoku mau fakakaukau ki ai. ʻEiki Laumālie, hāʻele mai ā ʻo nofoʻia ʻa e talanoa ʻoku ʻamanaki ke mau fai ʻi he efiafi ko eni. Toe foaki hake ʻemau moʻui ke ke meʻangāue ʻaki neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e lotu ko ia ʻoku tataki ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOatu pē muʻa kāinga kātaki ha kiʻi fanga kiʻi fanongonongo ko eni, pea ta toki hoko atu ʻetau talanoa. Ko e fanongonongo ʻuluaki pē, ko e fakamālō ʻo loto hounga ki he kau taki kotoa pē ʻo e ngaahi vāhenga ʻo Nuʻusila, ko e ʻuhinga ko e lava ʻa e fakataha ko ia naʻe fakahoko ʻi he efiafi Mōnite, fekauʻaki mo e ngaahi meʻangāue ko ia ke ʻave ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue. Pea ʻoku fakamālō loto hounga atu, ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ia naʻe fakahoko mei heʻetau Zoom ko ia he ngaahi uike kuo maliu atu. ke fakahoko ha kole ki he kau taki ke fakahoko e fakataha ko eni, pea naʻe lava lelei ʻa e fakataha ko eni, pea naʻa ku toe loto māfana e kau taki ke fakahoko pē hano toe vakaiʻi ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni ki he lelei taha, ke ʻave ki he langa fonua. Ko e fanongonongo hono ua, ʻoku fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e fakamanatu atu mai pē mei heʻetau kāinga fanongo, ko e taimi ni ʻoku tau toko, mahalo pē ʻoku tau toko 12 ʻi loto ni pe 11. Ko e toenga ʻo hotau kāinga Leimātuʻa, ʻoku nau mamata mai pē ʻi he ngaahi peesi ko e Facebook. Kapau te mou share atu ʻetau polokalama, ʻoku ʻosi ʻi he peesi ko ia Langa Fonua Leimātuʻa ʻi muli, ʻoku ʻi he peesi ongoongo ko eni ʻa e Vipon Media, te mou lava pē ʻo share atu ʻetau polokalama ke aʻu atu ki ha faʻahinga, ki heʻetau kāinga ko ia ʻi muli ni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku nau kole mai, kapau ʻoku longoaʻa ʻa e background ko ē ʻoku ke ʻi ai, pea ke kātaki fakamolemole ʻo mute mai hoʻo telefoni, kae lava ke nau fanongo mai ki he talanoa ko ē fakahoko, pea ko e taimi pē ko ē te ke lea ai, pea ke hanga leva unmute hoʻo telefoni, pea ke lava leva ke ke lea. ʻOku sai pē ia kapau ko koe ʻoku ke unmute pē koe ia pea ke lava lea mai he lolotonga e fetalanoaʻaki. Ka kapau ʻoku ke ʻiloʻi ko e background ko ē ʻoku ke ʻi ai ʻoku longoaʻa, pea ke kātaki ʻo unmute mai he ka ʻikai, he ʻikai ke te ongo ha meʻa ia ki tuʻa ke fanongo mai hotau kāinga, ʻe nofo taha pē ia he longoaʻa ko ē hoʻo background ko ē ʻa koe. Ko ia ai ko e kapau ke ʻosi hū mai ki loto ki he Zoom, ʻoku ke ʻosi maʻu leva hoʻo leʻo ia ʻoʻou ʻi loto ai. Kapau ʻe tuku ko ia hoʻo telefoni he tafaʻaki ka ke hanga ko ē ʻo talanoa ki ha taha kehe, te mau fanongo kotoa atu pē ko hoʻo talanoa ʻi he neongo ʻoku ʻikai ke ke ʻasi mai. Ko e kiʻi konga pē ia ʻoku mau feinga ke fakahoko atu. Ko e siʻi kole mai hotau kāinga, ko e ʻuhinga ke nau lava ʻo fanongo mai ki he ngaahi talanoa ko ē te mou fakahoko. Ko e efiafi ni, ko e fanongonongo ʻe taha, ko e fakamanatu mai mei heʻetau kāinga ko ia Langa Fonua Leimātuʻa ʻi LA. Fakahoko ʻa e fuʻu koniseti fakamāfana ʻi he efiafi Tokonaki ko ē ʻo hoʻatā Tokonaki, ʻa ia ko e 1 hoʻatā Tokonaki ko ē ʻa ʻAmelika, ʻa ia ko e fakafuofua mahalo ko e 9, ko e 8 ia, pe ko e 9 pongipongi ʻi he Sāpate ko ē ʻo kitautolu Nuʻusila mo Tonga mo ʻAositelēlia. ʻOku fakahoko ai ʻa e koniseti feinga paʻanga ki heʻetau project Langa Fonua ko ē LA. Pea ʻoku fakaafeʻi atu moutolu kāinga kapau ʻoku ke ʻatā he taimi ko ia, pea ke mamataʻi hake ʻetau polokalama ko ia, ʻe live atu pē heʻetau peesi Langa Fonua, ko e ʻuhinga ke mou lava ʻo mamata mai ki ai, pea ʻoku ʻikai ke tapu hoʻo tokoni, ka ʻoku ke faingamālie ke ke siʻi tokoni atu ki he kulupu ko eni, kuo nau tuʻu hake ʻo pole, ke nau fakahoko ʻa ʻetau Langa Fonua mei LA. Ko e kulupu ko eni naʻa tau toki loto pē nautolu ke toki fokotuʻu, pea ʻoku ʻi ai e kau fineʻeiki ai, ʻoku nau takitaha mai ʻi he kulupu ko ena LA, pea ʻoku nau fakaʻamu ke fakahoko ʻenau feinga paʻanga ʻi he Tokonaki ko eni ʻAmelika, pe ko e Sāpate ʻa tautolu. ʻOku ou fakaʻamu he efiafi ni ke fakahoko muʻa ha kiʻi ongoongo mei Tonga, ke tau kamata ʻaki kuo haʻatau kiʻi fanongo ki ha ngaahi ongoongo mei Tonga mei heʻetau ngāue, ko e ʻuhinga ʻoku faʻa ʻave foki kia nautolu ke nau fakaʻosi ʻetau polokalama. Ka ko e efiafi ni ʻoku ou loto pē kapau kuo nau ʻosi loto ni, ʻa e ʻōfisa kolo, pea mo kinautolu ko ē mei Tonga. ʻOku ou fakaʻamu ke lava ke nau fakahoko mai ha ongoongo mei Tonga, anga fēfē ʻetau ngāue, mo e anga e fakahoko e fatongia Langa Fonua pea mei Leimātuʻa, ko e ʻuhinga ke tau fanongo ki ai, pea ko e konga ua leva te tau toki talanoa leva, tau kei talanoa pē foki he taimi ni ʻi heʻetau poloseki vai. ʻA ia ko ʻetau kei talanoa pē eni he poloseki vai, ka ʻoku ou tui mahalo naʻa ko ʻetau Zoom fakaʻosi eni ko hono fakamaʻalaʻala ko ē ʻetau poloseki vai, pe ko e uike kahaʻu, pea tau foki leva tautolu ia ʻo vahevahe leva, Zoom pē kakai fefine, pea ʻi ai e uike Zoom e kakai tangata ke nau haʻu nautolu ʻo talanoa pē ʻi ha ngaahi meʻa pē ke fakafiefia mo fakamāfana ki heʻetau fononga mo tau teuteu atu ʻetau ngaahi feinga paʻanga. Ka ʻoku mahalo naʻa ʻoku toe ha foʻi Zoom ʻe taha pe ua ki heʻetau poloseki vai ke fakamaʻalaʻala ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala ai. Ko ia ʻene pehē, ʻoku ou kole atu kapau ʻoku ʻi heni ʻa e ʻōfisa kolo, pea mou kātaki muʻa ʻo kiʻi hū mai he taimi ni, ʻEtimoni, kapau ʻoku ke ʻi loto ni, pea mo kimoutolu ko ena mei Leimātuʻa, naʻa lava ke fakahoko mai leva ha lipooti ʻetau ngāue, ke vakai atu ki ai e kāinga pea tau toki hoko atu ai. Hangē kiate au ʻoku teʻeki ai ke ʻasi mai ʻa e, ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu heni ʻoku teʻeki ai ke mou download e audio ʻi hoʻomou telefoni, ke lava ke ʻasi mai ke mou fanongo ki heʻetau polokalama. Ko e ʻatā pē ʻoku mou ʻosi ʻasi mai, ka ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou audio. ʻA ia ʻoku ou tui he ʻikai ke lava ongo atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu. Ka tau hoko atu pē, ka ko ʻene taimi pē ʻasi mai ai ʻa e hū mai ai e ʻōfisa kolo, pea mo e kōmiti langa fonua mei Leimātuʻa. Pea ʻoku ou tui ko e taimi ia te tau kolosi ai kia nautolu ke lipooti mai ʻetau ngāue ke tau fanongo ki ai, ko e hā e tuʻunga ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Leimātuʻa. Siaosi, kapau ʻoku ʻe lava ke kiʻi hū mai leva he taimi ni, mo tau talitali ki heʻetau ʻōfisa kolo. Mālō ʻaupito Solo. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu faʻa ngāueʻaki ʻo ʻetau paenga ni kae ʻatā muʻa moʻoku ke ʻi faingamālie ko eni ke fai atu ha pōtalanoa ki heʻetau langa fonua ʻoku fai. Ko e mahalo ko e ʻuluaki meʻa pē Solo hangē ko e ongoongo ko ena naʻa ke tokanga ki ai ʻanenai fai mo Kalani, ko e taha ia ʻa e meʻa fakafiefia kiate au. Ko e maʻu ʻe ʻAokalani e faʻahinga laumālie ʻo ʻikai peisi he kiʻi foʻi fika ʻa e Taʻahine Kuini mo ʻene poloseki. Kae ʻalu ʻa ʻAokalani ki he fakakaukau ʻo e meʻangāue lelei taha. ʻOku ou tui ko e kau ia he faʻahinga motongāue pe ko e faʻahinga māfana ʻoku fiemaʻu ke ngāueʻaki hotau paenga ni. ʻA e fekumi maʻu pē maʻa e lelei taha ke siʻi ʻave maʻa hotau kolo tupuʻanga. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ai e fakamālō lahi faufaua ʻi he Faifekau Mele Suipi kae ʻumaʻā Pilamoli, ʻAfusipa, Losimani, Tiʻasi, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kau taki ʻo e vāhenga Nuʻusila ni. Ko e mahino te tau kumi pē meʻangāue lelei taha ke ʻave ke fakakakato ʻaki hotau fatongia ʻi hotau kolo tupuʻanga. Solo, ko e ʻuluaki meʻa fakafiefia ia, pea ko hono ua ʻa e meʻa fakafiefia ko e ʻoku tala ai heʻetau peesi Facebook ʻa e ngaahi māfana, ʻa e ngaahi pousi ʻoku ʻasi ai. ʻOku hoʻata mai e fakakaukau ko ia, tā ko Leimātuʻa ia ʻoku kehe ia. Ko e manga mei he mano ki he kilu ʻoku toe māfana ange ʻa Leimātuʻa ia. ʻA ia pea kapau te tau toe hiki mei ai ki he miliona. ʻOku kehe tautolu mo ha toe fonua ke ʻalu e fika ki ʻolunga pea kamata ke tau mōkosia. Ka ʻoku mahino mai he uike ni, ʻa ia ʻoku fakatokangaʻi ʻi heʻetau peesi talanoa langa fonua ʻa e māfana ʻo ʻetau ngāue. ʻIkai ke puli, ko e taha ia e ngāue lahi ʻa e ngaahi faʻē ko eni ʻo ʻetau paenga ni, ko hono fakamāfanaʻi ʻa ʻetau langa fonua. Pea ʻoku ou kau pē au he tui Solo, kuo tau mātā ʻa e ola ʻetau ʻuluaki ngāue. Pea ko e fakatatali, ʻeku ongoʻi ʻa tatau pē ʻa Nuʻusila ni, ʻAositelēlia mo ʻAmelika. Ke fai mo fakakakato ʻetau maʻuʻanga vai, ka tau hoko atu. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ē Solo ʻoku ou manatu ʻi he taimi ni, ka siʻi tuku atu ki he ngaahi faʻē, maʻa e fanga tokoua ko ena, fanga tamai ko ena, faingamālie ke tau pōtalanoa ai. Mālō. Mālō ʻaupito ē Siaosi. ʻOku ʻatā atu pē he taimi ni, hangē ko ena ʻoku fakahā atu. ʻOku, ko ʻene taimi pē ʻe hū mai ai ʻa e ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua pea mei Leimātuʻa. ʻE tukuange leva e faingamālie ke nau lipooti mai ʻetau ngāue pea mei Vavaʻu. Ka ʻi he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke nau hū mai, ʻoku teʻeki ke u vakai hifo ʻoku nau ʻi loto ni. ʻOku ʻatā leva kiate kimoutolu ke mou talanoa mai ha faʻahinga kaveinga pē te mou sio e ala tokoni ke fakalakalaka ai ʻetau langa fonua ki muʻa. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke toe fakamahino fekauʻaki pea mo ʻetau poloseki vai, ʻoku ʻatā pē mo e faingamālie ko ia ke fakahoko mai. Ko e ʻuhinga ko e taimi eni ke fai ai e ngaahi talanoa ko ia. Pea ʻoku ou tuku atu ia he faingamālie ko eni kia kimoutolu ko eni kuo mou ʻosi loto ni, ke mou talanoa mai. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ko Tupou pē mo Vasiti, ʻoku ou sio kuo ʻosi ʻoni mai ʻena kemera, pea mo Siaosi. Tau kamata, ʻe Vasiti, ko koe ʻoku ke muʻomuʻa mai he taimi kotoa pē ki heʻetau Zoom, ko e taimi kotoa pē, he uike kotoa pē, ko e meimei muʻa mai ko ia ha miniti ʻe 40 pe 50, ʻo talitali ai ki he toki kamata ko ē ʻetau Zoom. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻo vekeveke ko ia ke fakahoko ʻetau Zoom. Ka ke talanoa mai ange ki hoʻomou teuteu ʻa kimoutolu ki heʻetau project pe ko fē feituʻu ʻoku ke kau ki ai. Ke talanoa mai ai, fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotiō, pea ke talanoa mai ʻi he konga ko ia, ko e ʻuhinga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke vave mai muʻa ai pē, meimei houa ia ʻe taha, hafe houa, miniti ʻe 50, ke ʻosi nofo pē koe ʻi loto ni ʻo teuteu talitali ki heʻetau Zoom. Mālō ʻaupito Vasiti. Fakamālō atu heni ʻi he faingamālie ko eni kuo ke tuku mai Solo ko ia ke fai atu ha kiʻi poupou, ha kiʻi lavelave ki heʻetau Zoom he efiafi kotoa pē. Ko e finemotuʻa foki ko eni ʻoku te fokoutua atu mei he Pole Noate. Pea ko homau kiʻi feituʻu foki ʻa mautolu ko e taʻetaʻeoli atu. ʻOku ʻikai ke fuʻu loko ia ha kau Tonga ia heni. Ko e foʻi fāmili ʻataʻatā pē ia heni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te te fetaulaki mo ia. Pea ko e hoko e kiʻi polokalama ko eni ʻa Leimātuʻa. ʻOku te nofo pē kita ia ʻo excited pē ki ai ʻi he uike kotoa pē. Ke te hū atu ʻo feʻiloaki mo hotau kāinga. Pea kuo te fiu kita he sio atu ki hē ko e, sio pē ki hē ko e ʻaisi. Sio atu ki hē ko e ʻaisi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te te sio ki ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai pē au he uike kotoa pē ke fai mo au ki he Pulelulu. Ka hū atu pē au ki loto ki hē ʻo taʻutu pē ai ʻo talitali pē kimoutolu he efiafi kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻi ai e loto māfana ʻiate au ke u sio atu ki hotau kāinga. Neongo e ʻomai ʻo kumi e moʻui hotau ngaahi fāmili, kae ʻikai ke ngalo siʻotau kiʻi kolo tupuʻanga naʻa tau tupu hake ai mei heʻetau ngaahi mātuʻa. Tau ʻiloʻi pē ʻa e ngaahi fua fatongia ʻetau mātuʻa mei he Hala Mangaono pea ʻoku tau ʻomai ai pē pea heʻikai pē ngalo ʻa e ngaahi fua fatongia ko ia. Pea neongo ʻetau ʻomai ʻo maʻu hoa ki he ngaahi feituʻu kehekehe, kae ʻikai pē ngalo hotau fonua ʻatautolu. Ko ia ʻoku ou fiefia pē ʻaku mo māfana ʻi he taimi hono kotoa. Ko e hā pē hoku kiʻi ivi ʻe maʻu, te u foaki kotoa pē ia ki he langa ngāue ʻa e fonua ʻoku fai. Pea ko e talatalanoa pē mo hoku taki, ʻoku ou kau pē foki au ia ki Hauaiʻi, ki Hauaiʻi ʻoku ou kau pē ki ai. Pea kuo ʻosi vahe mai homau ʻinasi. Pea ʻoku ou loto fiefia pē, pea kuo ʻosi vahe kotoa ki heʻeku fāmili ʻeku ʻinasi ko eni naʻe ʻomai pea kuo lava hoku ʻinasi ʻoku. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai pē au ʻo taimuʻa pē ke u talitali kimoutolu he kuo māfana kuo lava hoku ʻinasi ʻoku ne ʻomi mei Hauaiʻi maʻaku. Pea ʻoku ou fiefia mo ʻofa kiate kimoutolu, siʻi lama kotoa pē he kolo pē, ʻoku mou tau fehaʻaki he efiafi ko eni, ʻofa ki siʻi fanga tuongaʻane, fanga tokoua, fanga faʻē, fanga tamai, mou meʻa mai he efiafi ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea mo e fola hotau nima ke tau, mo hotau ivi ke ʻaonga ki hotau fonua naʻa tau tupu ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. kia Sylvester, ʻi he polokalama ko ia kuo ke tuku mai, ke tau fehaʻaki ai, ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kolope. Pea mo e langa ngāue ʻofa Tiela ʻEi mo e teu e koniseti e efiafi ni, e Tokonaki uike ni, ʻa e lau te tau ʻi ai ai pē. ʻOfa ki he tokoua ko eni ko Melina, ko Seti ko eni ke ʻasi hake. ʻOfa kia koe, Melina. Kau mai Taʻahine Kuini. ʻOfa kia kimoutolu kotoa pē. Tau teu ai pē ke tau fakapale ai pē he koniseti ʻa ʻEla ʻEi ē. Ko ia pē kiʻi lea māfana he efiafi ni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu siʻi ngaahi fofonga kotoa pē he efiafi ni. Tuʻa ʻofa atu mei he Pole Noate. Ko ia pē Solo. Mālō ʻaupito, ē, Vasiti, ē, fakamāfana, ē, talanoa mai mei he Pole Noate. ʻA ia ʻoku ke kau ki Honolulu pe ʻoku ke Maui? ʻOku ʻosi. ʻOku ou kau pē ki Honolulu. ʻIo, ʻa ia ki Honolulu koe, ē? ʻIo, ko ia. Fakamālō lahi atu pea mālō e teuteu ʻetau ngāue pea mei Honolulu pea pehē foki ki he Pole Noate, ki Alaska, fakamālō lahi atu pehē foki ki Maui. Mālō e langa mai mo hono langolangō mai ʻetau ngāue pea mei hena. Tau faingamālie ko eni, ʻatā pē kāinga, teʻeki pē ke u sio hifo ʻoku hū mai e, ʻoku ʻEti, ʻa ia ʻoku ou tui mahalo kuo ʻosi lotoni pē ʻa ʻEtimoni, kātaki muʻa kau kiʻi kolosi ki Tonga kia ʻEtimoni, ke fakahoko mai ha kiʻi talanoa mo ha kiʻi lipooti ʻetau ngāue, ʻoku ou tui ʻoku mou fuʻu fie fanongo ʻaupito ki heʻetau ngāue pea mei Leimātuʻa. Pea ko e meʻa fakafiefia ia lava ke tau fanongo tonu pē mei he ʻōfisa kolo, pea mo e kōmiti. ʻEtimoni, ʻa e taimi ko eni kia kimoutolu, fēfē ʻetau ngāue pea mei Leimātuʻa na. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu naʻe ʻosi kamata ʻaki ʻetau fakataha ni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. Solo, ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻoku fakalakalaka ʻetau ngāue ki muʻa. Ko ʻetau ʻā kuo ʻosi mei ʻosi ia. Ko e tuʻunga ʻa e ʻā te u toki laivi atu naʻe ke mana ke meaʻi pē naʻa mau kei fai ʻemau ngāue ki he Lautohi. Mo e Malaʻekapulu. Naʻa mau tekeʻi e Malaʻekapulu, naʻa mau fai fakatokalelei mo e meʻa, hono teuteuʻi ke maʻa ʻetau loto malaʻe, ke fakatokalelei, he kuo ʻi ai e fanga kiʻi luolua ʻi Solo naʻe ʻuhinga tōmui mai ko eni. Ka ʻoku ʻatā pē kole fakamolemole kia kimoutolu kotoa pē mei ʻope. ʻEmau tōmui atu he efiafi ni. ʻA ia ʻoku mau kei ʻaho, naʻa mau kei lele ʻemau ngāue pea naʻe fai kiʻi taʻaki pē kia Solo. Ko e ʻatunga e tōmui ke ʻEkelini, ke mau lava hū atu ai. Ko ʻemau kiʻi meʻangāue Solo, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mau lava kakato atu. Ko e telefoni pē eni ʻaʻaku ʻoku lava hū atu ʻo kau he polokalama. Ko e kole fakamolemole pē ia kuo ʻalu ʻo puha ʻoku mo ʻene meʻangāue naʻa mau ngāue atu ʻaki. ʻOku kiʻi folau atu ia ki Haʻapai. Mahalo ʻe ʻalu ia ki mai naʻe ua ka toki foki mai. Mahalo ko e toki meʻa ē toki lava ke mau kau atu ai. Ko e ongoongo ē mei ʻā, ko e ongoongo ē ki he Tauvai, naʻa mau lolotonga lele, ʻa hono feingaʻi ke tanu ʻa e foʻi tuʻuʻanga ongo foʻi tangikē ua Solo. Ke fakalahi pē tānakiʻanga vai e fonua. ʻOku lolotonga lele ngāue ko ē he taimi ni. Mau toe afe ako fakaleleiʻi mo ʻetau ʻapi Lautohi. ʻOku ʻikai pē ke tuku ha meʻa. Pea ko e pasi ena, ko e ongoongo e pasi, tau mai maʻu kaʻu. Ko ia ko e fanga kiʻi ongoongo ngāue pē ia, kei lele mo e tauhi hotau kolo ni, kae pehē ki ʻUfaʻitoka, mo e ngaahi ʻapi Lautohi. Kātoa ʻū ngāue ko ē ʻoku lele lelei kotoa pē. ʻOku ʻoatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu ʻi he ʻofa ko eni naʻe fakahoko mai he Kuini ki he poloseki ko eni he taʻu ni, ʻo tukuange mai foʻi 5000. Mahalo mou ʻosi meaʻi pē ʻetau PS Langa Fonua. ʻOku tofuhia kotoa e ʻUfaʻitoka ʻi he ʻutu he penisini ko ia. Ko e fakahā atu pē kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga e fetōʻaki e mou ʻofa. Mahalo ko e matapā pē ʻoku mau ʻilo he taimi ni ʻe tafe mai e tokoni ko kimoutolu. Ko ia ʻoku mau feinga ʻaupito ke fakapotopoto, telia naʻa mou ʻilo ʻa kimoutolu, mau tā mautolu e kole atu ha meʻa. Ka hili ko ē kuo ʻosi maau pē ʻū tafaʻaki kotoa tātāpuni mai. Ko ia Solo, ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu, fakamāfana ʻaupito ʻetau kiʻi fehaʻaki he efiafi ni. Neongo pē ʻoku mau tōmui, ka mau kole fakamolemole atu. Fakamālō e maʻu faingamālie, ʻofa pē ki he kau ʻeiki heʻetau fakataha kotoa pē. Fakamālō atu Solo e fakafaingamālie ʻo e taimi mo e meʻangāue tau fehāʻaki ai. Mālō, maʻu faingamālie. Ko ia. ʻE Timoni, ko e lolotonga ko eni hoʻo ʻi ai, ʻi hena ke ʻasi mai heʻetau talanoa. ʻA ia ko e ʻā ko eni ko ē naʻa tau ke ʻā ʻi ko ē ʻapi fakafonua, ko e hā e meʻa ʻoku toe ko ē he ʻā pea fakaʻosi ʻetau foʻi ngāue. Ko e uaea pe ko e toe ke fakaʻosi ʻa e ʻā piliki, pe ko e hā e faʻahinga ngāue ʻoku toe. ʻOsi e piliki, ʻosi mo e pamu, ko e matapā pē mo hono fakamaʻu e uaea. Ko ia. ʻA ia ko e matapā pē mo hono fakamaʻu e uaea, ʻe kāinga, ʻoku toe ko eni heʻetau ngāue ke fakahoko. ʻA ia leva ko e, naʻa ke talanoa mai ʻe Timoni ko e ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi tangikē ʻe ua ʻoku mou hanga ʻo simaʻi. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga tangikē foʻou pe ko e tangikē motuʻa pē ʻoku mou hiki ʻo toe fakaleleiʻi? Tangikē foʻou, naʻe toki tau mai pē vaka ko eni ʻaneafi Solo. Ko e toki aʻutaki mai ʻo tangikē mei Tonga ʻEiki. Ko ia, fakamāfana ʻaupito. ʻE kāinga, ko e sai pē ʻōfisa kolo, kae ʻoange pē ki hotau kāinga, ke nau, ka ʻi ai pē hanau fehuʻi atu te nau toki fakahoko atu pē nautolu ia, ke ke toki hū mai pē ʻo tali he ko ena ʻoku kei loto ni pē, kae ʻoange pē ki he kāinga, pea mālō ʻaupito e ngāue mei hena, fakafiefia ko e ʻuhinga ka ke sai pē ko ena ʻoku kei loto ni pē, ka ʻi ai ha faʻahinga fehuʻi ʻe ala fehuʻi ʻo kau fekauʻaki mo Leimātuʻa na, pea ke toki kātaki pē ʻo hū mai pē ʻo tali. Mālō ʻaupito, ʻe Timoni. Mālō. Ko e kāinga ko ena kuo ʻosi fakahoko mai e lipooti ko eni ʻa Timoni pea mei Tonga. Ko e faingamālie ko eni ko kimoutolu ia, tuku atu kia kimoutolu ke mou talanoa mai. Ko ena kuo ʻosi fakahoko mai ʻetau lipooti mei Tonga. Ke anga ko e tuʻunga ko ia ʻetau ngāue langa fonua pea mei Leimātuʻa. Ka mou faingamālie ko eni pea mou talanoa mai ka kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fie fehuʻi ki Leimātuʻa. Ko e ʻōfisa kolo ena ʻoku ʻi he laine pē, lava ke ne tali atu. ʻE Tupou, ko moua ena mo Melina ʻoku mou ʻi loto ni, pea mo Siaosi. Pea mo Lavina, mou, ko e faʻahinga taha pē moutolu ʻoku mou loto ke mou talanoa mai, pea mou talanoa mai he faingamālie ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kuo ongo atu ʻeku lea. Ko ia. Pasita. Ongo lelei pē. Kae ʻatā kiate au ke u fai atu ha kiʻi lea fiefia ʻi he efiafi ni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tauhi lelei hotau ngaahi fāmili ʻosi eni e uike ʻe taha. Tau toe fakataha mai ʻoku tau fehāʻaki fiefia pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga atu Solo. Ko ia. Ko e, ke kamata ko ē, ke kole ange muʻa ki hotau kāinga. Ko hono ʻaonga ʻenau, meʻa ni ʻoku ui ko e liʻaki ako pē ʻi loki ako. Ka ʻaonga e ʻasi mai honau ngaahi fuʻu peesi pē ʻo tāmateʻi hē pea nau ō nautolu ka ʻikai ke nau ō mai ke tau. Ko ʻetau ngāue foki, tau ngāue fakataha. ʻOmi pē ʻai ʻa fakafanongo mei tuʻa. Pea ʻoku ou pehē naʻa ko e ilifia he lotu kamata. Ko ia. Tuku mai ko e kau ia mo Vasiti ke ma fetongitongi pē mau ai ke ma poto lelei he lotu. Ka mou meʻa mai, mou meʻa mai fakatumane ko eni, ko Sālesi Vaka, ko Setuata ia mei Maui. Kau mo ia ia he toi ko eni he meʻa. ʻOku ou kole atu fanga tuongaʻane. Ko ʻomi tau kū fakataha mai pē ko e meʻa ko e valu pē tau kamata. Ko ʻene tuku pē tau tuku fakataha. Ka ʻoua ai ke pehē hangē ko ʻeku taʻeoli ʻe mamai pē ʻa maua mo Vasiti ʻo fesiofaki toko ua he. Ka mou ō moutolu ʻo fakasiosio mai. Ka ko ia ko e ʻuluaki meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahoko atu. Pea ko e meʻa foki ko eni ko ʻetau fofola pē fala ka tau alea. Ko ia. Pea naʻe ʻai ke u kole atu Solo ke ke fakapaleʻi ʻa Vasiti, ka ko ena kuo ke ʻosi hanga fakapaleʻi. ʻOku muʻa, ʻoku tā maʻu mai pē ʻa Vasiti 7:30 ke ma hū ki loto. Ko ia. Pea u talaange, muʻa atu ʻo taʻofi ha ta sea ʻi Mangaono. Ke ta ʻela muʻa ai, kau toki hū atu hoku kiʻi lahi ʻa e puʻi ia ʻa e hoa ʻoku fai kiate au. Pea ko ia fiefia maʻu pē hoku mehikitanga ko eni ko Vasiti ʻene loto fiefia maʻu pē he teu ʻetau kātoanga. Ko e sipoti foki ʻAmelika ni ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi timi, nau vaʻinga, fakamālohisino. Pea nau tau. Ka ʻoku ʻi ai leva foʻi timi cheerleader ia ʻi tuʻa, ʻa e tamaiki fefine. Nau meʻa pē nautolu ʻo fai ko e tau ʻolunga pē mo fakaʻaiʻai ki he foʻi timi ki loto, ke nau maʻu ivi, mo nau maʻu mālohi. Pea pehē e foʻi timi ko ē ʻa Honolulu. Moʻua pē mātuʻa ia he kumi ivi mo e meʻa kuo fakahoko mai pē Tupou mo Faʻiteliha moʻua he hā ko eni, he fakamāfanaʻi mai ʻetau kulupu, kae tuku pē kia mautolu ke mau fakamālohisino pē mo kumikumi ivi ki he ʻaho ko ia fai kātoanga. Ka ko ia, ko au mo Vasiti, ko e ongo pule loi, ongo taki loi pē ia Honolulu, ʻoku ʻi ai neongo ʻa e taki moʻoni. Ka, pea ko fakahoko atu eni kau Honolulu, ʻikai ke ʻasi mai ha taha. ʻOku ou tui mou kau he sio mei tuʻa. ʻAi ke tau tā ʻetau koniseti ʻi Tokonaki he Falaite uike fakaʻosi ʻo Sune. Tau toki fesiofaki pē ai, mou ō mo toʻo fai hoʻomou ʻū ngāue mo mou meʻa fai. Tau toki fesiofaki pē ki he uike fakaʻosi ʻo Sune ke ʻai ʻetau kiʻi penipeni ko eni, hangē ko e lau ko ē ʻa e pauʻu ko ē ʻa e mātuʻa. ʻAi kiʻi penipeni pēpē ko eni ke ʻave hotau kiʻi nasi pēpē ke aʻu ki Leimātuʻa. Ko ia Honolulu, ʻai ke mahino ko tautolu, tau tali e hifo mo e hake ʻa e ngaahi folau ʻeveʻeva. Pea ko ia mou fai pē, mou fai mo kina pē, ngāue tuku pē kia kimaua ke mau ō ʻo talatalanoa pē ke mahino pē ʻoku kau pē ʻa Honolulu ʻi he talanoa ko ia e meʻa. Honolulu, Taulanga Mataʻitofe ʻoua. Ko e manatu melie ʻe Solo. Naʻa ke talamai foki fai mo e manatu melie. ʻOku ʻi ai e manatu melie, ʻoku manatu melie he kuo ʻosi ke mau ō ko e ngaahi niu ʻi Leimātuʻa. ʻOku manatu melie he uike ni, mau fai atu ko ē he tutuku ko ē ʻa e ako ʻi Tīsema. Taimi ko ē honge vai ko ē ʻa Leimātuʻa. Lue lalo, he ka hoosi, ʻo ki Lolopuko. Ka ko e mo kiʻi vai pē he ofi pē Lolopuka, Lolopuko ko ʻuta tonu, tonu e maʻu pē ʻi tai. Ko ia. Ko e fanga kiʻi, naʻe ō e mātuʻa, ko e fanga kiʻi ʻo fai ai fō, mo fai ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke vai, aʻu ke kaukau hūfanga he fakatapu. Koeʻuhi, ko e ʻikai ko ē ke sai e vai ʻi he fonua ʻi kolo. Pea ko e ʻuhinga ʻoku manatu melie ki ai. Ko e taʻu eni meimei ʻe 50 tupu mei ai. ʻO pē 60. ʻOku ʻikai ke tau toe lue lalo ki Lolopuko. Ka ʻoku tau nofo pē ʻi Leimātuʻa. Ka tau fononga mai he taimi naʻe ʻikai ke naʻe fetoʻo ʻaki e vai. Tautefito ki he kau nofo ko ē ʻi Leimātuʻa. Naʻe tau te he ko e ʻoatu ko ē he taimi ni talamai, ʻo ʻuto e vai naʻa tuʻu e vai. ʻA e vai, ʻoku mei tuʻu mai. ʻE fakafonu e topu mo e kanu. Koeʻuhi, taimi ko ē ʻoku mate mai ko ē e vai, ʻosi maʻu pē ʻa e fanga kiʻi meʻangāue ki he fāmili ʻa koe. Ka ko e ʻoku fiefia ko e ʻaho ni. Ko tau tuʻu hake ʻa e toʻu tangata eni ʻe fiha mei he toʻu tangata ko ē naʻe lue lalo ki Lolopuko mo ʻuta tonu mo fē fua ʻa e fanga kiʻi vai. Ko tau tuʻu hake ʻo fai ʻa e ngāue ʻaonga mo maʻongoʻonga ko eni ki hotau fonua. Pea neongo ko ʻetau fānau ʻatautolu te nau nofo muli nautolu. Pe te nau toki ō pē ki Tonga, pe toe ʻatā koā e kau ʻā fonua pe ʻikai. Ka ko hotau fāmili ko ē ʻoku nau ʻi Leimātuʻa. Te nau kai mo inu ʻi he fiefia ʻo e ngāue lelei ko eni ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fiefia pea ʻoku ou fakalotolahi atu Leimātuʻa. Tau fiefia, pea tau vēkeveke he ko e foʻi feinga paʻanga ia ko eni ʻoku tonu ke ʻoua toe taʻekau ha taha ia. He kuo pau pē, tokotaha kotoa pē, kuo pau ke fiemaʻu e vai ia kiate ia. ʻA e fiemaʻu ʻa e fāmili, ʻa e fiemaʻu ʻa e ngoueʻanga mo e hā fua ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko ia ʻoku manatu melie ki he ʻaho ni ko e sio ki he kuohili. Pea neongo ʻosi ko ē ʻa e kaukau ko ē maʻa ko ē Lolokuko. Toe lue mai pē hala ki Leimātuʻa ʻo e fua mai pē ia ʻo aʻu mai ki kolo. Ka ko e taimi ia ko ē, naʻe sai pē ia ʻi he taimi ko ē. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau tuʻu hake ko e fanga mokopuna kitautolu hono fiha ʻetau fanga kui ko ē, naʻa nau fononga ki he ngaahi feituʻu ko eni. Tau tuʻu hake ʻo fai ngāue ʻaonga. Pea ʻoku ou fiefia au. ʻOku ou fiefia lahi au hono fakaʻilo mai ʻa e polokalama ko eni ke u kau ai. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku silini ʻaku ia. Ka ko hoku loto ʻoku meʻa kotoa pē ia hangē ko e lau ko ē ʻa Vasiti. He mai pē Vasiti ʻoku ʻosi maʻu hono ʻinasi, maʻu ai pē mo au ia neongo teʻeki ai ke maʻu ha meʻa. Ko e faʻahinga loto ia ko ē ʻoku ou maʻu ko ē ʻe au mo Vasiti. Neongo pē ko e hā e meʻa ko eni ʻoku ma maʻu. Ma fiefia pē koeʻuhi ke sio mai homau kaungā, ʻa e kau sipoti ko eni homau kolo ni. Nau maʻu ivi, nau maʻu kelesi, koeʻuhi ko e fakavelevela ko ē ʻoku fai ʻe kimaua. Pea ko ia ʻoku ou fiefia lahi. Pea mālō atu ki he kuini ʻo Sōleki. ʻI he fakamāfana, mo e fakalotolahi maʻu pē ʻoku fai mai kiate kimautolu. Pea neongo ko e taimi lahi ʻoku mau fakataau atu kiate koe. Ka ko e anga ai pē foki ia ʻo ʻetau nofo, ʻai pē mo mau kiʻi lau pisi atu kiate koe. ʻOua te ke fuʻu nofo koe ʻo meʻa ʻaupito pē ʻo taloni ʻo pehē, ke ke taloni ʻataʻatā atu. ʻAi pē mo mau kiʻi lea atu. He ko e kuini pē ʻamautolu. Ko ia ʻofa ki he kuini pē, ʻene fānau ʻalonga. Fakafetaʻi, mālō hoʻomou tuʻu maʻu pē ʻo fakafofongaʻi poto kitautolu. Pea ʻoku ngali pē ia mo moutolu, he ʻoku mou nofo ko e fānau moutolu. Ko e fanga ʻalo kimoutolu. ʻE pē tamaiki mei Hollywood, ē? Hollywood. Ko e fanga ʻalo kimoutolu, kuini. Ke mou poupou maʻu pē he meʻa fai ko ia. ʻOku ou loto kole ki he ʻEiki ke ne fakamāfanaʻi maʻu pē homou loto ko e siʻi fakatangi ko ē mei Leimātuʻa. ʻO tuʻu maʻu pē ʻo fakakakato ia. Ko moutolu ia ko e fuʻu puleʻanga mālohi. ʻOfa lahi atu ki he kau ʻAositelēlia, neongo ko ʻenau ʻatā pē eni ʻoku tuku mai. ʻOfa lahi atu ki he kau Nuʻusila. Tala mai pē, naʻe fuʻu ʻalu e kau Nuʻusila ki he lelei taha. ʻOku ʻikai ke nau hanga tala mai ko e hā e foʻi lelei taha ko ē ʻoku tau maʻu ko ē ki ai ke tau ʻinasi kātoa ai. Ka ʻoku fakafiefia kuo aʻu ʻa Nuʻusila ia ki he lelei taha. ʻOfa atu ki ʻĪtālia, Pea ko e fuʻu konga ʻao lōloa. Ngaahi state ko ia ʻo ʻAmelika lahi, ʻofa atu kiate kimoutolu. Fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. Ko e lea atu eni ia, ko e lea pē mei motu, ko e fiefia fakamotu pē. Ka ko e meʻa ko e vahevahe atu. Naʻe ʻi ai ʻa e misinale, faifekau misinale. ʻE taimi ko ē naʻe fononga mai mei Neiafu. Kuo ʻosi hiki mai ko ē ʻa e falelotu ki he tuʻunga ko ē he taimi ni. Pea fononga ʻalu, pea foki mai, pea toe tuʻu pē ʻi he Mangaongo. Pea ʻalu ki Neiafu, pea ne fai ʻa e tohi ko ē, ko ʻene tohi noa ʻo pehē. Ko ʻene toki mahino eni kiate au. Ko e moʻunga Saione ʻoku ua pē ʻi māmani. Ko e ʻuluaki pē moʻunga Saione ʻa ē ʻoku ʻi ʻIsileli. Moʻunga Saione, fakaholo sioʻanga, hono ngaahi teuteu. Pea ko hono ua pē eni, ko e funga Saione ʻo Leimātuʻa. Pea pau teʻeki ai ke aʻu ki ai mo ʻilo mo fiefia tā ko tautolu pē mo ʻIsileli ʻoku ʻi ai moʻunga Saione. Pea tā neʻineʻi ke tafe touliki ʻa e ngaahi monūʻia mei Saione ʻo haʻu ʻo tafe ai e ngaahi fonua, ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Hala Mangaono. Ko ia, tau fiefia, tau loto lahi, tau vēkeveke. Ko e meʻa kotoa pē ia ko e ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo, neongo ʻetau tokosiʻi, pea neongo ʻetau ivi siʻi, Ka ko e ivi nima mālohi ʻo e ʻEiki ʻe ala mai mei Saione ʻo fakamālohiʻi kitautolu, ka tau fiefia ai. Ko ia, ʻofa lahi atu ki hoku fanga tuongaʻane, ʻofa lahi atu ki he fanga tokoua. Ko e talamonū atu ki LA, vāhenga LA, talamonū atu kiate kimoutolu ʻa e teu kātoanga ʻoku fai. Pea kae lau foki ke ma kau atu mo Vāsiti ʻi he ʻaho ʻoku fai ai homou. Ka ko kimautolu eni kuo toe tāpuni e folau vakapuna ʻi homau siteiki. Ko ia, te mau sio koniseti atu pē mei heni, ka toki vakai pē pe aʻu atu ha ʻOfa. ʻAi pē ʻoku ke tāpuni e pangikē ia. Ko e ʻofa, ko e ʻofa ia ʻoku hangē ko e lau kuo aʻu atu pē ia. Aʻu atu ko hono fakahaaʻi, toki tuku ia mei mui pe ko e maʻu mei fē ka kuo pau pē ke fai e fakahaaʻi ʻa e ʻofa. ʻOfa lahi atu, kau ʻa vāhenga LA, ke mou maʻu ha koniseti fiefia, melino mo feʻofoʻofani. Pea ʻofa atu ki he Kuini, pau pē hāʻele tuma mai Kuini ki he koniseti ʻa LA, mo hono fanga ʻalo, pea mo kimoutolu kotoa ʻi ʻAmelika ʻoku mou ʻi ai, mau ʻofa lahi atu pē ʻi motu ni, mou nofo pē mo mou manatua mai homou fanga kiʻi tokoua ʻoku nofo atu mei he ʻotu motu Taulanga Mataʻitofe, ko ia pē ʻa e kiʻi lea mo e māfana ʻo e efiafi ko eni ʻi he ʻofa mo e tau. Ko eni ʻosi ko kongaloto ʻetau meʻa ʻoku teʻeki ai pē ke ʻasi mai ngaahi fofonga ia ko eni ʻoku tuʻu mai ʻenau ngaahi peesi ʻi loto. ʻOfa lahi atu ki he siʻi ngaahi hingoa ko eni ʻoku ʻomi ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu ko e Viliami Moli, ko e Salesi Fā. ʻOfa atu kia, ʻoku fakahoko mai kiate au, ke u ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke toe ʻofa feʻao ko Uho ʻo Kalifonia. Ko ia ʻofa atu Uho Kalifonia kiate koe, teuteu ai pē uike fakaʻosi ʻo Sune, toki fai ai ʻetau kātoanga. ʻOfa lahi atu, ʻofa atu ki he kau ʻulu, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻO, mālō. Mālō ʻaupito Tupou e fakamāfana mai. Ko Hauaiʻi eni ʻoku ne taki he efiafi ni ʻetau, hono fakamāfanaʻi kitautolu he efiafi ni ʻenau teuteu ʻi he ongo lea ko eni. Pea ʻoku ʻoatu foki e faingamālie ko eni. Salesi. Salesi. Lea hake mei Maui. Ko Salesi ena ʻoku ʻi toitoi pē mei Maui. Salesi. ʻOku ʻi loto ni pē ʻa Salesi ka ʻoku mate mai ʻene camera pea toe ʻikai ke ʻi ai haʻane audio. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku ongo ki ai ʻetau talanoa. Mahalo kei lue mai mei Lolopuku. Ka ʻa ia ko Salesi ko ʻene lava pē hoʻo camera ke sio mai kia mautolu pe te ke fanongo mai, pea ke hū mai pē ko ia ʻoku taimi lelei pē ke ke hū mai. ʻO ko ena ko Viliami Moli, ko ena ʻoku ke ʻAi, Viliami Moli. Mālie ko eni ʻoatu ia kia mautolu ki he Vaitafe Waikato. Ko e pē Solo ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai. Kae ʻatā ke u kau atu he pōtalanoa. ʻO fiefia ʻaupito he lea ʻa e ongo fefine. Pea mo e lotu naʻe kamata ʻaki. Fakamālō atu ko, mālō ʻaupito. ʻOku tau taau ke tau fakanofo koe ko e faifekau he taimi ni pē. Fekau pē, ʻa e lama. Fiefia foki he ʻoku mamata atu ki he fofonga ʻo e tamaiki mei he Noate. ʻOfa Viliami. Neongo pē ʻoku sinou he feituʻu ko ia. Ka ko e loto ʻoku hangē pē ʻoku nofo ʻi Tonga, ʻoku loto ʻi Funga Saione. Laione. Laione. Pea ʻoku fakafiefia ʻete hanga atu ki he. Naʻa ku loto pē ke u kiʻi fanofanongo atu pē au ki homou leʻo. Mo mou mamata atu pē ki homou ngaahi fofonga. Koeʻuhi pē naʻe ʻosi fai ʻemau talanoa mahino pē mo e kiʻi mātuʻa ko eni he Mōnite. Pea naʻa ku pehē pē ke u kiʻi fakalongolongo pē ʻo siosio atu ki he langa ʻetau ngāue. Saosi mo Solo ko u. Meʻapango pē koeʻuhi ko e kei loka ʻa e pota. Ka ko e langaʻi ko eni ʻo ʻetau fanongo ki heʻetau ngāue. ʻOku ou loto au ke u kau he ʻalu ki Tonga. ʻOia. ʻOua. Kau he ngāue ko ia, mo hono fai atu ha kiʻi ngāue ʻe ngali ʻaho. ʻE kufu lahi he maumau taimi holo ʻi muli ni. Ka ʻoku ou pehē pē, ʻOfa pē ke aʻu ki he ʻaho ko ia ʻoku ava mai e pota ka tau ō ki Tonga. ʻE kau laka ki ʻa e meʻa ʻoku tau nofo ʻānaua maʻu pē mei ai, ʻi ai hatau ʻaonga ki he kolo. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e lea ʻa e ongo fefine, pea lau nofo naua ʻi he tuliki ko ia ʻo e fonua lahi, ʻoku māfana maʻu pē ʻa e taʻahine ko eni ko Tupou. Pea pehē foki ki he taʻahine ko eni ko Uāsiti neongo ʻene nofo he pole. Ka ʻoku fakafiefia. ʻI heʻene, pea ʻoku taau pē Solo ke ʻoange ha fuʻu taimi lahi ke na malanga mai ai he mālie ʻaupito ʻena malanga. Ka tau fanongo ki ai, ʻoku mahino ʻa e uho ko ē moʻui, ko e loto ʻaki ngāue pe fatongia. ʻOku ou fakamālō lahi pē au ki he ngāue ko ē ʻoku fai, pea ʻoku ou ʻamanaki lelei pē, ʻe lelei matangi mo e ngaahi lotu ko ia ʻoku mou fai, pea mo e ngaahi fatongia ko ia ʻoku tau fai, ʻoku fakamāfana maʻu. ʻO hangē ko e lau ko ē motuʻa, I can't wait ke fai, ke fakakakato ʻa e fatongia. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai mo kamata ʻetau ngāue ka tau hoko atu ki ha poroseke ʻe taha. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakamāfana kiate au e ngaahi fatongia ʻoku fai, pea tau fakaongoongo ai pē ki he folau ʻa e vaka ʻoku tau tui, ʻe ala hake taha kotoa pē ʻo kau ʻi he poroseke. Ko ia pē, mālō ʻaupito, kau toki vakai atu ʻanai. Ko ia, mālō ʻaupito, ʻe Viliami. Mālō. ʻE Melina, ko ena ʻoku kei loto ni, fakafofonga e kuini pea mo e fānau ʻalonga. ʻIkai ke kovi ke hū mai he taimi ni pea ko ena ʻoku vakai atu ʻoku hena Moloka, naʻa ʻoku ʻi ai ha toe faʻahinga update mai mei heʻetau ngāue, mei hena hoʻomou tataki kuo fakahoko. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Te u kiʻi lea atu pē fakafofonga atu pē ʻa e kuini, ka ko ʻemau sekelitali ʻe Tamsiko Loka, ko ia ia ʻoku ne fakahoko e meʻa kotoa, naʻa vale ko hanga au ia ʻo ʻata meʻa hala. Fakalea atu pē au kia moutolu, mālō hoʻomou lelei mo e fiefia ke mau tau toe kau fakataha he efiafi ni, fakafofongaʻi atu ai pē Taʻahine Kuini, mahalo kuo mou siʻi meaʻi pē ʻa e Kuini ʻoku tātātaha pē ha faingamālie ke ʻatā mai. ʻOku nofo pē ia he taloni ʻo fai pē meʻa ʻe hūfaki. Ka ko mautolu eni ʻi Vangavanga ʻoku mau nofo pē ai ʻo fakakoe pē mo fakamāmāfanaʻi pē ʻa e Kuini ke velevela maʻu pē hono loto mo e sekelitali. Pea tā mai mo Vasiti ʻanenai ʻoku fai koniseti. Pea u teuteu koniseti mai au, tā ko ʻoku ke fai ha koniseti ia. Ka ko ia ʻoku ʻate ʻofa kimoutolu hono kātoa mei he Taʻahine Kuini ʻoku ʻomai ʻene pōpoaki, ʻofa kia kimoutolu mo e fiefia. Mamata atu kiate kimoutolu mo e velevela ʻe teu ʻetau ngāue kia Uho Kalifonia, ko e tamaiki foki ia mei he, ko nautolu he Kolomuʻa ko eni, hangē nautolu ia, hangē ʻa Uho Kalifonia ko e tamaiki ʻa Nukuʻalofa. Ka ko mautolu ia, mau ʻalu atu mautolu ia mei Niutōua mo Navutoka. Pea ʻoku pehē maʻu pē ko ʻetau sio pē ki he kakai ʻo Nukuʻalofa, pea kuo ʻosi lava ai pē fatongia ia he taʻu ko ia. Pea ko ia ʻoku ʻate ʻofa kia Uho Kalifonia mo e tamaiki mei he Kolomuʻa ʻo Kalifonia. Pea pehē foki ki he tuongaʻane ko eni naʻe toki ʻosi lea mai, pea mo e fanga tuongaʻane ko eni ʻoku nau taʻu fakalongolongo mai pē mei ʻAositelēlia ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai. Fakamolemole pē ko e ʻuhinga he ʻoku toki fāʻeleʻi mai foki au ia mo Vasiti, ma kei siʻi te ke mahanga mau ia laveʻi lelei hoʻomou fofonga mo homou hingoa. Ka ko ia ʻoku ʻata e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu mei he Taʻahine Kuini, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ko e mau meʻa pē ʻoku fai ko e nofo pē ʻi Vangavanga tokoni ki he Kuini hono hūfaki ʻetau ngāue ko eni ko ē ki he vai. He moʻoni, moʻoni kapau he ʻikai ke tau lotua mo tau hanga ʻo tekaki ki he ʻEiki, ʻe hoko pē ko e poto laufānoa pea te tau tauʻakipole fakaetangata, ka ko e taimi ʻoku tau nofo ki he ʻEiki, pea ʻoku moʻoni leva ai ʻetau moto ko ē ʻa Leimātuʻa ʻoku tau taha, tau poto kotoa pē ʻo maʻu hotau toketā filōsefa, tau toe lautohi puleʻanga kalasi ono tuʻo lahi kotoa pē. Pea ko au ʻoatu e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he Laʻei mo e teu ʻe Lavina mo e teu ʻe fakamāfana mai ki he Tokonaki. Ko eni ko kimautolu eni te mau feinga pē ke mau heka ki he pasi ke ʻai haʻamau kiʻi fakapaletelia naʻa mo hanga tauteaʻi kimautolu kae ʻuluaki muʻa atu foki e ongo tamaiki mei Honolulu ko ʻenau tamai fai ʻena tui. Pea ʻoku ʻofa ke ʻomai tui ke kakato naʻa vaevaʻi kahoa pē ha niʻihi. ʻOfa atu kia Solo, mālō ʻaupito Solovesitā he fai e fatongia ʻoku ʻikai te ke lau ʻemau hanga taʻetotongi mo hono fakaʻapiʻi ko ia. Ka ko eni ʻoku ou ʻosi fanongo atu pē ki he kau tangata kuo pau pē ke totongi ko ē he ko ʻetau meʻa fue kau le mātuʻa pau ke tau hanga poupouʻi e ngaahi pisinisi. ʻIkai ke tau hangē ko ha fonua ke pisinisi ē pea tau fakalotokofi tautolu ʻo tāmateʻi. Ko e meʻa ʻoku makeheʻanga ai ko Lama. ʻOku tau teke ʻa e niʻihi ko ē ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi pisinisi, nau tau teke ko ʻenau tuʻumālie, ko ʻetau tuʻumālie ai pē ia. Ko Vasite ʻoku ʻi ai ʻene pisinisi ʻana ʻoku lele mai mei he Pole Noate. Pea ko ia ʻoku, pea ko ʻofa lahi atu kia moutolu. Ko uho foki ʻo Kalifonia, ko e kau ia he kau paipa. Kau paipa ia ko ē ʻo ʻAmelika ni. ʻIkai ke lau ha taha ia ke mau sekelitali he ko e kiʻi paipa vai. Leka, he ko e kiʻi leka ia. Ka ko e ʻoku mau ʻofa lahi atu kia moutolu hono kotoa, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻofa atu ki Tonga. ʻOatu e pōpoaki ʻofa Taʻahine Kuini kia Fotu pea mo Tuʻi Vaihoi, mo Uho, pea mo Maʻukivaihoi, mo e kau kafo kotoa pē mei he Hala Mangaono, ʻoku ʻoatu e pōpoaki ʻofa mei he Taʻahine Kuini. Pea pehē foki kia kimoutolu hono kātoa, mo e fakamālō atu, mo e ʻofa lahi atu. Leva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō Melina. Mālō ʻaupito. Mālō Melina. Ko e, mahalo ke kiʻi fakatātā ko eni, tau kiʻi ʻoange muʻa maʻa ʻEla ʻEi ke fakamanatu mai ʻenau koniseti, ko e ʻuhinga ko nautolu kuo ofi taha ʻenau feinga paʻanga he uike ni. Lavina, ko e faingamālie ko eni ʻoatu ia maʻa kimoutolu mei ʻEla ʻEi ke mou toe fakamanatu mai ko e anga tuʻu hā tuʻunga ko ia ʻetau feinga paʻanga he uike ni. Teu māfana ai pē feinga paʻanga he uike ni. Mālō ʻaupito e Lavina. Solo, mālō e maʻu faingamālie. Naʻe poaki mai ʻa Faletanu ko ia foki ʻemau taki ngāue. Naʻe siʻi poaki mai siʻi moʻua. Ka ko e hū mai pē ke fakafofongaʻi atu e vāhenga ʻEla ʻEi. Ko hono moʻoni ʻoku teu māfana ai pē ʻa e kātoanga koniseti ko ia ʻoku fai ʻi ʻEla ʻEi. Pea ʻoku ou fanongo he ʻū lea, pea ʻoku māfana ai pē kita he fanongo atu ki he lea ʻa Tupou, lea mai e kau fefine ʻa Vasiti pea mo Melina. Kae tuku pē muʻa ke vahe atu ʻa e kiʻi meʻa ko eni, he ʻoku manatu melie ko ē ʻi he tupu hake ko ē Leimātuʻa. Tupu hake ko ē Leimātuʻa mo ʻeku fakaʻamu, haʻu foki homau ʻapi ki ʻAmelika ni, kau nofo pea mo e lahi ʻia au, ʻa Māmaloa. Ma nofo ʻi ʻAmelika pea mo Fuapau. Pea naʻa ma tupu hake ai, naʻe ʻikai ke faʻa sai e vai, ʻa e vai tupu. Pea taimi ʻe taha, sai taimi ʻe taha, ka u manatuʻi e taimi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke u ʻilo maʻu au pe ko e ʻapi ʻo Sininafe, pe ko e ʻapi ʻo Taʻane, naʻe faʻa fekau ʻe ʻAmelia au ke u ʻalu mo ʻenau fuʻu hina pulu pe ko au hono ui pea mo e fuʻu tasipini lahi ʻo ʻutu vai mai mei ai. Pea u ʻikai ke u foʻi au he taimi lahi faʻa puʻi mai ko ē ke u ʻalu ʻo ʻutu mai ko ē vai. Pea taimi ʻe taha ʻoku ou faʻa mā, hono faʻa teke au ko ē ke u ʻalu, ka ʻoku faʻa teke foki nautolu au ke u ʻalu ko e ngaahi ko e siʻisiʻi taha, ʻalu ko ē ʻutu mai vai, pea u pehē loto, pea ʻikai ke u fakatatali ke u ʻalu ki ʻAmelika, ʻoku ou foʻi au he toʻu vai ʻoku mamahi hoku tuʻa, mamahi hoku nima, mamahi hoku kauvaʻe, ʻa ia e lue laʻi vaʻe, pea mo e toe fiemaʻu ke u ʻalu ʻo ʻutu mai ngaahi fuʻu hina pulu mo e meʻa, hangē au ha fuʻu homau ʻapi. Pea fai ko ē ʻeku haʻu ko ē ki ʻAmelika ni, haʻu mai ki ʻAmelika ni, ko e pehē masi, ke te ama vaka ke toe faka ki Leimātuʻa, ʻe sai ʻAmelika loi lahi moʻoni. Haʻu mai ki heni mau tokolahi foki. Pea ko e taimi ʻe taha ʻoku ou manatuʻi he mau ʻi Sāmeno, taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha faifekau, ko e kei taki pē ko ē he siasi ko ē naʻe ʻi ai kaungātāmaki ai ʻeku kui ʻa Tupou Puna Taniela, naʻe kei setuata pē. Pea ko e folau kotoa pē naʻe ō mai, Pau pē ke afe ʻi ʻapi. Taimi ʻe taha ʻoku mau hanu, ko e ʻuhinga mau tokolahi ka ke ʻi ai ha, lahi e kavenga. Ka ke ʻi ai ha meʻakai ia ke kai he taimi ʻe taha pea nounou atu he taimi ʻe pau hangē ko ʻeku hanu. Pea haʻu e kukui ʻo taki mautolu ʻo fakatangutu. Pea ko e lea ko ē ʻeku kui he ʻaho ko eni naʻe ʻikai ke ngalo ia ʻiate au, pea heʻikai pē ke ngalo ia au ʻa e lea ʻa e kui ko eni. ʻE pehē mai e kui ko eni, mou ʻiloʻi, mou sio mai ka ko e ō mai ko ē ki ʻAmelika ni ʻo ki he fonua muli, ko e ō pē ʻa e kakai ʻoku poto, ō ʻa e kakai ʻoku nau ʻiloʻi, pea taukei he meʻa ʻo e fefolauʻaki. Mou sio mai kia au mo hoʻomou kui mo Tupou, naʻe ʻikai ke ʻosi ha ako ia ha taha ʻia maua. Pea naʻe tō loto kia au ʻa e lea ko eni ʻeku kui, pehē ʻeku kui, ka tapu pē mo kimoutolu, ko e vale pē ʻoku ʻalu ʻi hala ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kavenga. Naʻe ʻikai ke ō mai tautolu ia ki ʻAmelika ni ko ʻetau ō mai ke kumi haʻatau moʻui, naʻa tau ō mai pē ko e tali e fonua, kakai e fonua. Pea mo ha Tonga pē ʻe afe mai ʻi he loto fale ko eni. ʻE kāinga, naʻa ku tupu hake ʻi Leimātuʻa naʻa ku ʻiloʻi pē ʻe au. Naʻe ʻi ai pē kakai ia naʻe ʻosi mahino pē nautolu ʻi Leimātuʻa. Pea naʻe ʻi ai pē kakai ia naʻe ʻiloʻi. ʻI heʻeku tupu hake ʻi Leimātuʻa, I think we were one of those naʻe fakaʻofa ʻia au he kuo ongoʻi. Ka ʻi he foʻi manatu ko ia pea mo e foʻi ongo ko ē naʻa ku maʻu he mamahi ko ē hoku laʻi vaʻe. ʻI he lele taʻesū ʻo tou vai, mo e ō kole vai, mo e ō peko matakope, peko holo ko ē he kaungāʻapi he kole vai. Naʻa ku maʻu e māfana lahi, he kuo ʻiloʻi, ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa pea nau pehē pē, ko e langa fonua ko eni, kuo pau pē ke u kau ai. ʻIkai ke ʻi ai haku meʻa ʻoku ke maʻu. Ko e masiva ko ʻikai hano tatau. Ka naʻe tō ia ki hoku loto ʻa e lea ko ia ʻeku kui, naʻe ʻomai pē tautolu ki muli ni, ke tokoni ki hotau fonua pea mo hotau kolo. ʻE kāinga, ko ʻoatu ha ʻofa lahi faufaua kiate kimoutolu. Pea mo e lea māfana ʻoku fai mai ʻe Tupou, pea mo e fakalotolahi fai mai ʻe Melina mo Vasiti, pea moutolu kotoa pē ʻoku lea mai. ʻOku kau ia ko e fakalotolahi kiate kimautolu tupu hake, ke ʻoua naʻa mau foʻi ka mau hokohoko atu ai pē ʻa e tokoni ki hotau kāinga. Pea ko ia pē kiʻi vahevahe ʻoku ou fai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻOfa atu Lavina ē. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, ʻe Lavina, ʻa e vahevahe fakamāfana ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻetau langa fonua ia ʻoku fakamatala mai ʻe Lavina. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto ʻiate kitautolu ʻe taʻemaʻusia e faʻahinga māfana ko ia ʻi heʻetau kau ko ia ki he langa fonua, ʻoku ʻikai ke lau lahi ʻetau langa fonua ʻatautolu. Pe ko e kiʻi tola ʻe 1, pe tola ʻe 20, ʻoku ʻikai ke tau ʻomai ʻe tautolu ko e feʻauhi fakahāhā paʻanga mo fakahā ivi. Ka ko e kiʻi sēniti kotoa pē ʻoku laku ki loto ki he fonua ʻoku ʻaonga ki heʻetau langa fonua, kāinga. Ko e taimi ko eni ʻoku ʻatā pē ke mou talanoa mai. Ko ena ʻoku kei toe lahi pē ʻetau taimi ke fai ha talanoa, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha ke fie vahevahe mai hoʻo aʻusia, hangē ko e ʻoku tau fanongo ki ai. Solo, ke kiʻi hao atu muʻa fakamolemole. Ia, siʻi hū mai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi meʻa ʻoku ou kei māfana pē ke hoko atu pē talanoa. ʻO hangē ko e fakaʻamu ko ē naʻe tō mai ki ai ʻa Pou. Ki he ola ʻo ʻetau fakataha ʻo fakamāʻopoʻopo ki he lelei taha. Ko e taha foki ʻa e meʻa naʻa ku manavahē lahi taha ki he langa fonua ko eni. He ko e ʻuhinga ko e ofi ʻa mautolu Nuʻusila ni ki Tonga. Pea ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi ʻa e langa fonua, naʻa ku ʻosi ō mateuteu ʻe fua ʻe Nuʻusila ni, pea ʻoku ou kau ko e taha ʻene ʻuluaki ʻahiʻahi eni. Ko hono tukuʻi mai he fānau Sōleki ʻa e meʻangāue. Ko ʻetau anga maheni foki ko ʻetau tā paʻanga pē. Ko e tuku mai ko e meʻangāue, ʻoku ʻia mautolu leva ʻe he malumalu ko e meʻangāue. ʻE hoko e meʻangāue ko ha luma ia ʻa Nuʻusila ni he kahaʻu ʻi Leimātuʻa. Pe ko ʻemau ʻalu ki he lelei taha. Pea ʻoku matalahi leva taimi ko ē ʻoku aʻu ai ko ē ki he lelei taha. ʻOku ʻuhinga lelei taha ke lava lelei vai pea toe lava he mīsini ʻa e ngaahi fatongia kehe. ʻOku ou kau pē au ʻe Solo he mahalo toenga ʻo ʻetau ʻū poloseki ko eni ʻoku hokohoko mai. ʻOku ou tui fakapapau ko e kiʻi meʻangāue ko eni ʻoku ʻai. Ko e kiʻi meʻangāue ia ʻe meimei lave pē kiʻi meʻangāue ko ē ʻa e poloseki kotoa, ʻi he toenga atu ko eni. Ka ko e taha ia meʻa naʻa ku fiefia ʻaupito ai ʻa e tuʻukāivi ʻa e faifekau kae ʻumaʻā Pilamoli. ʻOua te tau ngata ʻi he ʻinasi kuo ʻomai mei he ʻEloka mo e fānau mo Toleiti. Ka tau ʻalu tautolu ʻi he lelei taha. ʻA ia ko e foʻi manavasiʻi ʻuluaki naʻa lumaʻi ʻa Nuʻusila ni, ʻa e teʻeki ke ʻosi e kiʻi vai ia kuo tuʻu e kiʻi meʻangāue ia. Ka ko hono tāpuaki ko ē kiate au mo e sio lōloa, ʻe kau e kiʻi meʻangāue ko eni ʻi hono ʻai ki he lelei taha. ʻA ʻene hanga ʻo mamaʻo toe maʻa ange ko e fakaʻofoʻofa. Ko e efiafi ki he fuʻu mīsini ʻo teke holo hotau malaʻe ʻakapulu. ʻA ia ka ko e taimi ko ē ʻe lava ko ē kiʻi meʻangāue ʻo ʻave ʻo lava mo e vai ʻoku ou tui ʻe ʻaonga lahi ki he malaʻe ʻakapulu. ʻOku kau hotau ʻapiako lautohi ʻe toka kovi. ʻOku ou tui ʻe ʻaonga mo e kiʻi meʻangāue ko ia ki he fakatokalelei holo ʻetau ʻapiako. Ko e taha e meʻa mahuʻinga taha ko ʻetau faʻitoka. ʻIkai ke ngata pē heʻene, ʻoku teʻeki ai foki ke vavevavea ke aʻu ha faʻitoka ʻa Leimātuʻa ke fonu. ʻOku fuʻu toe lahi ʻaupito ka ʻoku hanga he vao ia kāpui. Ka ʻoku ou tui ʻe kau e kiʻi meʻangāue ko eni ʻi heʻene tokoni lahi, ke ne fakatokalelei. Fai fatongia ki he taimi hoko ai ha pekia. Pea ko e ʻaonga lelei taha ki he mīsini ʻeku tui, ʻe siʻi ʻaonga tautolu kau mēmipa. Ko e te u langa au ki fale ko lato fakatangi atu kia Maʻu mo e fānau. Tau hafu ai sike ka e haʻu ki mīsini ʻo vakuvaku e fakavaʻe mo. ʻA ia naʻe ʻuhinga pē he foʻi māfana. ʻE ngāueʻaki ʻe Nuʻusila ni ʻa e lelei taha pē ha faʻahinga meʻangāue kuo ʻomai ʻi ha toe poloseki he kahaʻu. ʻUhinga pē ko e mau manavasiʻi naʻa te lumaʻi ʻa kimautolu ʻe ʻikai ke sai e kiʻi meʻangāue. Pea mo hono ua pē, ko e ngaahi meʻangāue kotoa pē te mau teuteu mautolu ki ai, ʻoku ou kau pē he tui ʻoku kei toe lahi pē hono ʻaonga maʻa e fonua. Pea naʻe ʻuhinga pē ʻa e fakakaukau ke mau ngāue ke lelei taha, ʻoku ʻikai ke u tui ko e ʻosi eni. Mahalo ko e poloseki hoko, toe fakatangi mai ʻa e meʻangāue, ʻa e toe faʻahinga nāunau ke mau kumi mei heni. ʻA ia ʻi heʻene tuʻu pē, ʻoku ngalingali ʻe ngali pehē ʻa Nuʻusila he kahaʻu. ʻOku ke fakasiosio e fanga kiʻi meʻangāue lelei ke ʻave ki Leimātuʻa. Ko ia ai ʻe fai pē lelei taha ka ʻe toki fakamāpopo ʻa mau toe foki ʻo sumu mo e ngaahi mahuʻinga meʻangāue. Ka hili ia, ʻe mau hoko atu leva ki homau taimi feinga paʻanga. Ke fakamāpopo e meʻangāue ko ē ke fai mo tuku atu ki Tonga he vave taha. Talitali ai pē ke ʻatā atu ē. ʻOku ʻi ai pē māfana heni ʻa e kiʻi fānau heni. ʻOku nau fakaʻilaʻila ke nau ngāue, ʻoku mau ʻosi talanoa ki he ngāue vai. ʻOku nau tuʻu hake, ke nau kau he ʻalu. ʻA ia ʻoku ou tui ka ʻalu atu mapuni e pota, mahalo Solo, ko e tau kiʻi meʻangāue ke leva hoʻo faʻētangata, kiʻi pōpao ke tau hū atu ai leva ki Tonga ʻi Tīsema ʻo tau vai ka tau toki foki mai. Ko Tonga ke tangutu e tangata ko Lavu e puleʻanga. Ka ke ko e fakahua pē foki ia. Ka ʻoku ou tui, ko e takai mei ko eni huhu, ʻoku ou tui au ʻe Solo ka palopalema ʻi Tīsema. Ke tau fononga kātoa tokoni ki he tau tokoni kaloka ka mai kau tangata ʻAmelika. ʻE fakakakato tau fatongia. Ko ia e kiʻi meʻa naʻa ku māfana ai, ko e ʻikai ke nofo ʻemau fakakaukau ke kumi pē ha kiʻi meʻangāue fakatatau ki he foʻi ʻamau naʻe mai toka mo e fānau. Ka mau ʻunu mautolu ki ha meʻangāue, ʻoku toe kiʻi fakaonopooni ange, foʻou ange, toe kiʻi lalahi ange. ke ne lava fai lelei e ngāue, pea toe siʻi tokoni atu ai pē ki hotau kāinga. ʻOku lava pē foki e mīsini ko ē te mau atu mautolu ia pou ʻo huo e kava. ʻIo, ē? Ko e tuʻunga ia, ʻio, ko e tuʻunga ka tatou tonga mamafa lo e maʻu mo e meʻa mīsini Tonga ke huo ke kava. Ka ko e fakaʻauha pē ka ko e ʻuhinga ia naʻa mau kiʻi fakalaulaunoa pē mau fakataha ke mau fakamāʻopoʻopo ke lelei, fakamāʻopoʻopo ke lelei taha. Ko e sio paki pehē pē ki he kahaʻu. Ko ia pē ē Solo, mālō. Mālō ʻaupito ē Siaosi. Mālō. ʻOku ʻatā pē ke u lea mai. Ko ena ʻoku ʻatā pē malaʻe he taimi ni ke mou talanoa mai. Solo, ʻoku kiʻi hao atu ē. ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai. Hoko atu pē. ʻIo. ʻIo. ʻOku teʻeki ke u lea atu koeʻuhi mo fakafeʻiloaki atu au. He ʻoku ou ʻilo pē ʻoku sio mavasiti mo pou teʻeki ke na mahinoʻi au. Ko Viliami ʻAtoʻa au. Ko hai? Viliami ʻAtoʻa. ʻŌ, Viliami. Ko Viliami. Viliami. Mālō e tau lava, mālō e tau mai efiafi ni. Mālō e tau toe lava. Fiefia ʻaupito e sio atu kia moutolu, fakafetaʻi ʻoku laumālie ke u toe mafimafi. Ko e tau moʻui kuo fai mai ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Tau toe aʻusia mai e ʻaho ko eni. Fakamālō atu kia Solo ko ʻene fai foʻi ngāue lelei ko eni ʻo tau fehaʻaki ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Mafimafi. Ko ia ko e faingamālie moʻui ʻoku tau toe feʻiloaki. Ko e fuofua taimi eni ʻoku ou toki hū mai ai ki he meʻa ni. Ko e ʻaho foki ʻa e Uanipi Peliha. Ko e ʻikai ke ʻilo ko ē hono feingaʻi ko ē fuʻu meʻa ni. Manatuʻi naʻa tau ngata pē he kapa ko ē naʻe fakafilo ko ē ʻo tau toki talanoa. Ko e foʻi meʻa foʻou eni ia Solo. Mālō mo e tuku mai e foha ia mei he ngāue. Ke ne haʻu, mo ʻeku kole ange ʻofa mai haʻo feingaʻi au ke hū he meʻa ni kuo fuoloa ʻeku mate he fie hū, ka koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻilo ko ē pe ko e hā e founga ko ē te tau fetaulaki ai. Pea ko e foʻi meʻa ʻoku ou fiefia lahi ai he pō ni pou, ko ʻeku toki hū eni ʻo ʻilo e meʻa fuoloa ʻeku haʻu pē ʻo siosio nofonofo pē mei tuʻa. Siosio pē kae ʻikai pē ke u lava hū. Ka ko e toki faingamālie eni, kau meʻa ke u toki hū atu ai ke tau feʻiloaki. Pea ko e fuʻu fakamāfana lahi ʻaupito, ʻaupito kiate au, sio atu kia moutolu. Fuoloa ʻetau fepulingaki. ʻOku ou nofo foki ʻi ʻAmelika ni pea ʻoku ou ʻi he vāhenga LA. Ko ena ʻe hangē lave ki ai ʻemau sekelitalia ʻa Lavina. Ko ʻemau sekelitalia heni. Pea ʻoku ou lave atu ʻa Lavina, ʻoku mau koniseti lahi ʻi he Tokonaki ko eni. Pea ʻemau foʻi koniseti Tokonaki ni. Pea ʻoku mau, ʻoku ʻi ai ʻemau ongo faifekau ʻe ua. Ko e meʻa ʻoku fakamāfana ʻemau kiʻi koniseti he mau LA ni ʻoku ʻi ai ongo faifekau ʻe ua ko Tūʻuta mo Vaituʻuloa. Pea ʻoku hoko ai pē ʻemau fakafiefia mo ʻemau kātoanga ʻofa ko hotau kiʻi fonua. He ʻikai ngalo. Neongo ʻetau nofo vāmamaʻo, ka ʻikai ke ngalo e fanga kiʻi potu tuliki mo e ngaahi feituʻu naʻa tau ʻi ai. Pea neongo, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku tau tatau ko, naʻe tatau mo au. Mate he fie hū mai, ka ko e taʻemalava ko hono fai e meʻa ni. Pea ko e hangē ko e lau ko e tuku pē ke siosio pē, nau siosio pē mei tuʻa ka ʻoku ou tui ko ʻetau loto tatau kotoa pē. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻofa lahi ʻaupito kia moutolu. Fanongo pē ki he langa ngāue ʻoku fai mai pea ʻoku tau nēkeneka. Mo tau fiefia kotoa pē ʻi he ngāue ʻoku fai hotau kiʻi fonua tupuʻanga. Ma ko e talu eni ʻeku mavahe mei Leimātuʻa 2010. Pea ʻoku teʻeki ai ke toe fai ha sio ki he fonua. Sio atu pē ki he ngāue pea mafa ko e puli ha kiʻi feituʻu ʻi he fonua he ʻoku lave, tau ʻiloʻi kotoa pē hotau kiʻi tupuʻanga mo e ngaahi kiʻi feituʻu tuliki naʻa tau tupu mei ai. ʻOku fakamāfana ʻaupito pou. ʻOku ou ʻilo ko ʻoku fuoloa hoʻo taʻemalanga. ʻOku ou fanongo atu ko hoʻo malanga, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku fuoloa hoʻo taʻemalanga, ko e meʻa ia ʻoku ou fakamāfana. Sio atu kia ʻOfa, mālō ʻaupito ʻOfa. ʻOfa atu kia moutolu. Mister, mālō ʻaupito Solo e ngāue ʻaonga. ʻOfa atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene kei maʻu ha kau tangata ke tuʻu mai hotau kuonga ni. Mālō ʻaupito, kae tuku muʻa ke u ngata hē, kae toki hū atu ʻanai, naʻa ku ʻi ai ha taha ʻe fie hoko mai. Mālō ʻaupito, ʻofa atu kia moutolu. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻIvea, ʻaupito. Tau teuteu ai pē ke tau koniseti ʻi he. Ko ia. Ko eni, ē? Ko ia. Ko ia. Mālō. ʻOfa atu, ʻofa. Kei ʻatā pē, kau tangata, mo e kau fefine. Mou talanoa mai ko ena ʻoku fakamāfana ʻetau pōtalanoa he pō ni, ko e ʻuhinga ko e ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku teʻeki ke tau fetaulaki, kuo tau lava pē ʻo fetaulaki. Ko e fakamanatu atu pē kia kimoutolu ʻe kāinga Lēmātuʻa, kapau ʻoku ke kei tuʻa pē, ʻoku teʻeki ke ke hū mai ki heʻetau Zoom. Ko ʻetau link kotoa pē, ko ʻetau Zoom link, ke ke lava hū mai ʻaki. ʻOku ʻoatu maʻu pē ia he uike kotoa pē ʻe Siaosi ʻi heʻetau peesi ko e Langa Fonua ʻa Lēmātuʻa. ʻA ia ko hoʻo search pē he Facebook ʻa Langa Fonua ʻa Lēmātuʻa ʻi muli. Pea ʻoku ʻoatu leva ai e link ko ia te ke lava hū mai. Ko ena ʻoku Lambeti, fēfē hake ʻa Seliana? ʻOku maʻu ena ʻoku hū mai. ʻAi kapau ko e meʻa foʻou. Ko ena ʻoku lava hū maʻu. Ko e maʻu hū mai. Mālō. Hū mai maʻu ko ena ʻoku ke ʻasi mai he taimi ni ke. Hū mai maʻu. Lambeti. ʻEi, kia mai. Ken. Tolo. ʻOku ongo mai. Hū, Lambeti. ʻIo, Lambeti ko eni kuo ongo mai. ʻAi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻe maʻu e faingamālie ko eni. Kau koloa. Kapau taimi ke u anga hono lomi e meʻa ke lava ke hū atu ki he Zoom pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou lava pē ʻo lomi pea ʻoku ou lava hū atu. Ko e Solo, ko e taimi ko eni ʻa moutolu ko e 6 pē eni ia mautolu. Hafu eni e 7. ʻA ia ko e taimi ʻa moutolu kamata ai. ʻIo, ʻoku kamata he taimi 7 ko ē ʻa Nuʻusila ni mo Tonga. Ko e meʻa pē pea tokosiʻi ai mahalo e hū atu mau teʻeki lahi ange pē kau. Teʻeki ke tuku mai mei he ngāue. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu ko eni mou ʻasi mai he pō ni. Pea ke ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe fai ki ai ha manatu ko e. Sio atu au ki he kau hū foʻou mai ki he kau tumu. Pea ke ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe teu kātoa ange pē ʻa Sēlia ia ko e maau mau ko ia. Ko e tali pē ki he ʻaho ko ē ke maʻu ai ʻofa ia ko e lava mau kiʻi fakataha Sāpate. ʻOsi maʻu mau ʻinasi mo mau meʻa kātoa vahevahe pē mau taki. Lea mo telefoni ka ma ʻi Palemi mo fetaiaki. ʻOsi vahe mau faki siteiti ko eni ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOsi ʻave pē ʻenau kiʻi ʻinasi. Ko e ʻuhinga naʻa nau pē nau tuʻu pē ke mau tokanga ange. Ko e toki toenga leva e tāmateʻi ʻa Senē. ʻOsi maau pē Senē ia ke toko kātoa ka Senē. Tau. Mau ʻave ko hotau kāinga. Ko e kiʻi fānau ʻa Fangapō mei. Sika mo meʻa mei. Pela mo e ngaahi feituʻu mai ko ia. Pea ʻoku mau sai ʻaupito pē ʻAositelēlia ni mau māfana ʻaupito e feohi mo e kāinga Leimātuʻa heni. Sāpate naʻa fai ʻemau fakataha. Māfana ʻaupito. ʻA ko e ʻaho 27 ko eni ʻoku fai ʻemau kiʻi fakafeohi pē ʻa mautolu mo e kāinga. Ko e ʻuluaki felōngoaki ʻa e kāinga mo e fāmili heni. Pea ifo leva ʻa e fefuaʻaki e ngaahi fatongia heni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe ongoongo foʻou ia mei Senē. Ko Senē ia kuo ʻosi maau pē meʻa kātoa. Ko e kakai loto lelei eni e kakai ʻo e fonua ko ē. Pea ke ʻi ai ha meʻa ia ko e toe ʻai atu, pea toe ʻi ai hanau laulau. Mālie. Ko e pehē pē pangungu, pangungu. Ko e ke ʻi ai ha meʻa ke taingungu. Ē? ʻA mo faʻa mato ke ʻosi eni kae fai mo vilo mai poloseki hoko pe ko hai te ne, pe ko mautolu te mau housi ka mau toki sio mautolu ki he meʻa tā. Ko ia ʻoku tau fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua he ko e kuonga ko eni, ko e kuonga ena ʻe tohi pē he palōfita te tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni pē ʻoku foʻou ke tau vakai. ʻOua. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi e kakai ena tau, ʻosi e kakai naʻa tau falala ki ai, mātuʻa, kakai ngāue fonua. Ko e toe pē taimi ni ko maʻu pē, falemaka, ko falemaka. Tokolahi e kakai kuo nau siʻi mole. Ko e kuonga ko eni naʻe siʻi tohiʻi pē ia ē, ko e toenga pē eni ko maʻu, ko uho. ʻE siʻi kau tangata ko Tuʻivaihoi. Ko kinautolu ia te nau hanga ʻo fakahekeheka e fonua ko eni. Pea mo hono teuʻi koeʻuhi ko e hako tupu e fonua kae ʻumaʻā ʻetau fononga ki he kahaʻu. Ko e fononga ʻatautolu ʻoku ʻi ai e fakalaka he fonua ke mahino ʻoku ʻi ai e kakai lelei mātuʻa ʻi he ngaahi feituʻu kotoa. Ko ia ʻoku ʻi ai pē pōpoaki ʻofa atu mo e talamonū ki he ngaahi ʻaʻanga kotoa pē ʻi he tau pē ʻAmelika mo Hauaiʻi. Fakamālō atu ki he Kuini mo ʻene kau loea mo e kau ngāue kotoa pē, ʻofa atu Kavasiti mo e fānau kotoa pē mei hena. Ka Tupou, ʻofa atu ki he ʻOfa Tonga, ʻofa atu kia Viliami. Tātāpune fale na lele. Fakatauange pē naʻe ʻi ai e feituʻu tau. Ka taimi ʻoku tau toe felōngoaki ai lelei mātuʻa. Ko au foki ko au moʻoni e koloa ne taʻemalanga. Ko haʻu pē au, ko haʻu pē ko folau ka ko kau pē au e puhu. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻu mei Tonga pea u taʻekau he puhu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko holomui. Ē? ʻOku ʻikai ke hasi ia ka ko e fuhu ʻaki pē loto. Ko ia. Meʻa ke maʻu. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia ko e holomui ʻo pehē. ʻOku ʻikai ke u kau he holo. ʻIkai ke ha kiʻi teniti pea holomui kai, ʻoku ʻikai ke ha meʻa pehē ia. ʻO lava mai ia ko e fonua ʻoku ʻikai ke patiseti ʻenau meʻa. ʻĒmeni. Ko e pekepeke māsima ʻoku fai ʻa au, ka ko e lī ʻe fai ʻa au. ʻOku lahi atu mai. Seuke. ʻOku lahi atu ka Naiata. ʻI tula ko Naiata. Mālō ko ʻoku lahi atu ka ʻInave mo e kau tula mo e kau poko. Mālō ko e fai mai tau fatongia. Kei talitali pē ke ava e pota ka te fai ta foki. Pea mou kiʻi ʻalu atu huo ia te kiʻi kava ko vaoa. Mālō. Fiemālie pē he ʻi ai e meʻaʻofa ʻe mau kulupu ke ʻatu ke tokoni ke tau meʻangāue, mālō ʻaupito. ʻIo maʻu e fuʻu meʻangāue ko ena masi. Ko e fuʻu meʻa ko ena, ko e meʻa pehē ua ʻi lape, ka ʻikai ke aʻu mai ha meʻa ki heni ke meʻa ke. ʻOsi aʻu e fakalaka ki lape. ʻOku tuʻu ʻa lape ʻi fē? Siʻi ʻave ia ʻi lape, tau. Lape. Saia. Tuku atu e faingamālie ke hū mai e kau tangata ko ena ke tau fanongo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa ko ena ʻoku mou ʻasi mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kāinga mo e fāmili. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito Solo. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito e Lampeti, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai Molisi ke ui koe ke mo ʻalu ʻo ʻaha mo. Mālō, mālō mai me. ʻAu polokalama ni matua ka. ʻE fahaloma vakala, feituʻu. Mālō ʻaupito Lampeti, ke māfana, e fatanoa. Talahui ʻofa. Mou hū mai pē he ko ena ʻoku ʻatā atu pē. ʻOku kātaki ui mai pē ko e ke u loko te, ʻe lava he taimi ʻo loko vakaiʻi atu kia moutolu, ka mou ui mai pē moutolu ia ka mou hū mai ki loto. ʻOfa Puleʻeku, ko u sio hifo ʻoku ke ʻasi hake ʻi loto ni. Ko e toʻo mai, unmute mai pē ho leʻo, pea ke hū mai. Mālō ʻaupito. Ko ia, hū mai, ko ia. Lea mai ʻOfa ko ena kuo ʻosi ʻatā. Hai ʻOfa. Mālō, mālō e tau maʻu e efiafi ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau kau fakataha he polokalama mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻikai ke u faʻa lea he ngaahi Zoom mai ko ē kimuʻa. Koeʻuhi ʻoku fiu fakaongoongo ki heʻemau kau tangata. Ka neongo ʻosi tala pē hono taimi. Ka ʻoku vēkeveke hoku loto ʻoku ʻikai ke fai mo aʻu ki he taimi ko ia. ʻOua. Ka ʻoku ou fakalahi atu kia kimoutolu. Ia. ʻOku ou fakalahi atu kia kimoutolu. Ka mo e fua fatongia ʻoku mou fai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku tau fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne ʻomi ha ngaahi loto lelei, tau lava ʻaki ʻetau ngaahi fatongia totonu pē ke tau fai. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, ʻofa atu Solo. Ngaahi mahuʻinga ʻoku ke fakahoko. Pea pehē ki he kau tangata ʻa Hamilton. Mālō. Ia. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Ngaahi fakatokoua, fakatokofafine ʻi Tonga. Pehē kia Uho, pea mo Maʻu, mālō ʻaupito fatongia. Mālō. ʻOfa atu, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito ʻofa. Ka tau mahalo ʻoku maʻu ʻo fakamoʻui mai pē hoʻo audio pea ke ʻatu e faingamālie ko eni kia koe, hoʻo kei loto ni ke fai mai ha fakatalanoa mei he mātuʻa na. Maʻu, kātaki ʻo fakamoʻui mai ʻa e audio ke lava ʻo ongo mai e leʻo ʻe ʻEti. Kae ko ia, ko ena ʻoku moʻui mai. Ongo atu. ʻIo. Mālō Solo. Ongo atu ē Solo. Ko ia, lea mai ko ena ʻoku ongo mai. ʻIo. Mālō. Ko e muʻa ke u. ʻO, kātaki ʻo toe, ʻEti, kātaki ʻo toe fakamoʻui mai e maika ko ena ʻoku toe ofi pē ia. Ongo Solo? ʻIo, ko ena ʻoku ongo mai. ʻIo, mālō. Pea ke u fakatapu ʻi he ʻOtua Māfimafi. ʻI he kei ʻofa ʻo fai maʻa kitautolu. Tau aʻusia mai ai he efiafi fakakoloa ko eni. Kau fakamālō muʻa. Ne kei ʻomi ʻa e ivi mo e ʻatamai lelei kia kitautolu, tau fuesia e ngaahi ngafa fatongia, tau pē mo ena. Mo e mātuʻa ni. Pea mo e kakai. Ko e kei fonua hotau kolo, ʻoku nau kei maʻu pē ʻa e moʻui hotau kolo ni. Neongo kuo lahi atu pē ngaahi peau tā kuo tau situʻa mei ai, ko e anga pē e folau ʻetau hala fononga ai, pau pē ke tau fetaulaki pea mo e ngaahi ʻahiʻahi. Tau fakamoʻoni pē lau e tohi, ko ia pē mālohi ʻene tui. ʻE mahino pē ki ai e hala fononga ʻoku tau fononga. ʻOku fakamālō atu kimoutolu kau tangata. Mei muli na, e kau fefine. Mou ʻasi mai e ngaahi Zoom ko ē. Fiefia Siota Kamelina mo Vāsiti. Sika Vāsiti naʻe sino siʻi, kuo sino ʻaupito. Tokanga ki he kai kuo sino. Ko e fakamālō lahi atu, ʻofa mo toki ʻAmelika. Ko e mau nofo ni, ʻoku fakamāfana maʻu pē Zoom, fanongo atu ki he ngaahi talanoa kuo tau fai. Mālō. Atu pē, kapau pē ʻe ʻi ai pē ha ngaahi lea maha taha ʻe ngali tō pē. Pau pē ke pehē langa ngāue kuo tau fai. Tau ʻalu pē tau mo e fefeka, ʻalu mo e leʻo pē ʻoku fakafiemālie. Ka ko e anga pē foki hotau kolo ni, ki ha taha ia. ʻAlu pē mo e leʻo fefeka, mo e tafu. Ka ʻoku tau mahinoʻi kotoa pē tau. Taimi pē ʻoku fefeka e leʻo, mahino pē ia, ko e ongoʻi pē. Ko e ongoʻi pē ngāue ʻoku tau fai. Ka ko ʻeku fakamālō pē kimoutolu, mālō muʻa. Mālō mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Kei maʻu e moʻui, neongo e tō e fuʻu mahaki tāmate tangata kuo tō muli na ʻoku mou nofo ai. Mau kei hao pē foki hotau kiʻi fonua ni. Mālō. Telinga atu pē ki muli hoʻomou nofo. ʻI ai siʻatau faʻahinga kuo na ʻauhia atu ai. Ko e anga pē hala fononga. Tauhi pē ka, tau kei tui pē, kei pule pē tokotaha kehe. Fakamālō atu ki kau Hamilitoni, kia Viliami, mā ʻofa. Mālō. ʻAva mai he efiafi ni ke tau fakataha. ʻOku mau moʻui lelei kotoa pē hotau kolo ni. Sai pē kau faifekau mo e kau taki lotu. Sai pē ngaahi meʻa kotoa. Ka ʻoku fakamahino pē foki ko e tau vai pē eni, poloseki ʻoku tau ʻi ai. Ka ke tau mavahe mei ai, ka tau kei talanoa pē ai. Tuʻunga ko eni ko e tau vai. Ko e tangata ko e tau vai eni ʻoku lele lelei pē. Ka ko eni kuo ʻosi eni e taʻu ʻe taha, kei lele lelei pē ʻi he foʻi moto pē ʻe taha ai. Ka fai eni e kole ki he mau paʻanga fakavāhenga, ʻo ʻomai eni pea tohi ai e foʻi moto, kuo ʻosi tō, ʻosi lei mātuʻa ni. Hono ua ia. ʻE toe fai pē mo e foʻi sitali pē foki moto ʻe vakisumu e poloseki e foʻi moto. Ko ena ʻe ʻai ʻe muli na. Ko eni ʻoku ou kalā pē ki he siakolo. He ko au pē ʻoku fetuʻutaki ai mo e tauhi paʻanga, faingamālie pē pea mau ō leva ke. Ko e tohi ko eni, tohi pē ʻeku tusi. ʻOku ʻikai ke ʻave ha paʻanga, ʻoku ne ʻomai pē tuʻasila ki Nuʻusila na, ʻOkalani. Ko e kautaha ʻoku ʻomai mei ai, ka mau liliu pē paʻanga he pangikē fakalakalaka, mo hono tuʻasila ʻo ʻave. ʻOku tusi pē ʻo fetuʻutaki ko pē mei Tonga ki he kautaha. Mālō. ʻA e hingoa e foʻi pamu ke ʻomai mo hono vaka. Ko e meʻa pē ʻoku mau fakaongoongo ai ko e meʻa ʻeku tusi, ko e vaka meʻa ʻana ʻoku ʻomai e pamu. ʻIkai ke ʻave ha silini ʻe ki ai. ʻOku ne ʻomai pē ia e mahuʻinga pea mau ō pē ʻo liliu muli ʻi heni, atu ki Nuʻusila. ʻOmai pē he kautaha, foʻi paʻanga pē ko ia, ʻo nau feleti mai he vaka, ʻaki pē silini ko ē ʻaʻu mai. ʻA ia ko e mau ʻomai foʻi moto ko ē ke mai pō talifaki. Ke mau tali eni ke kiʻi ʻalomālie. Ko e kōmiti vai ʻa Neiafu ni, ʻa Neiafu, ʻa e puleʻanga. Pea mo Tonga kuo tusi mo e CEO, ʻoku mau fengāueʻaki. Mo e mau kōmiti ko ē ʻamautolu, ʻi heni. ʻI he ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou fakamatala atu pē ke mou ʻiloʻi. ʻOsi haʻu e foʻi moto ʻe taha e fonua ia, mau paʻanga fakavāhenga. Ko e toe eni foʻi moto ko eni ko ē, ʻa moutolu mei muli ko ē he poloseki. Manatuʻi pē he ʻuluaki taʻu kuo ʻosi naʻa ku kole atu. Fakataha pea mo uho he ʻapi lautohi ko ena ʻe sea PTA. E konga poloseki ko ē naʻe tuʻu mai ko ē naʻe tali, pea mo e ʻāʻi ko ē malaʻe ʻakapulu. Ko e toe pē eni te mau mana lava ʻe kahaʻu ke mau ō. Ke fetuʻutaki pē kuo tusi ke mai tuʻasila ka mau tā e paʻanga ʻi Nuʻusila na kae ʻomai. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku fakahoko atu, ko e kole atu pē ki Nuʻusila na, ē? Ka ʻi ai ha toe mahiki mei ai, ui foki ʻoku kiʻi tō hifo e paʻanga Tonga, kiʻi mahiki ʻaki e paʻanga Nuʻusila he taimi ni. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e foʻi moto ko eni ke ʻomai ke ua. Foʻi moto ko eni ʻe taha ko eni, kau tangata. Ko e faleʻi pē naʻe fai mai mei Tonga ke ʻai e moto vai. Ko ʻene tuʻu ko ē mo e mīsini, sai pē ka ʻi ai ha mīsini ke talifaki. Ko e tuʻu ko eni ʻa e moto. Ko e mau hanga ko ē ʻo fakavalisi mei ai mo e mīsini. Manatuʻi ko e mīsini, ko ʻene mate pē mīsini tuʻu e vai. Pea ka maumau ʻelemēniti lalo, ko e tuʻu ʻa e vai. Ko e fusi ko ia, ka mo hono ngaahi ʻe lava mei ʻaho ʻe ua ki he tolu. Pea ko e taimi ko ē ʻe fakafonu ai, fonu ai e laini. ʻE ʻikai pē fonu e sima ha taimi. ʻOku ʻikai ke lava he mīsini ʻe ua ke ne fakafonu ʻa e sima. Manatuʻi. ʻE pau mo e houa ʻe 16 ki he 18, ʻikai pē fonu e ongo sima. Ko e foʻi moto ko eni, ko e houa ʻe 10. Fonu e ongo sima, tangikē ki ʻolunga, mo e fuʻu filita, taki lita. Taki lita ʻe 27,000, tangikē ʻe tolu. Fonu kātoa. ʻE ko ʻene toki siʻi mālōlō ka mau ngāueʻaki. Ko ʻene moʻui pē fakafonu. Ko e pila ko ē ʻo e foʻi moto, ʻoku ʻi he 2000 tupu he māhina. ʻOku mau lava ange ʻo tānaki e silini ke totongi e pila he moto ʻi he taimi, ka maumau ai pea mo lalo. Ke mau hanga ʻo ngaohi, ko e kongokonga ki ʻolunga, kongokonga ki lalo. Ko e moto, ko ʻene tokoto pē he loto vai lalo, ko e housi pē ki ʻolunga, puhiʻi hake ki he sima mo e vai. Toe fefeka ange puhi ʻa e moto. Ko e taʻu eni lele, taʻu eni taha ʻalu eni, toe lele mo e taʻu ni, ko e foʻi taha pē. Ko e mau kole pē eni ke ʻalu mālie, ka mau he kole mai kōmiti vai ko eni pule vai mei kolo. Mau ʻosi fengāueʻaki. Ia mo Kūtusi mei CEO ko e puleʻanga e vai. Ke fakahifo mo e foʻi moto ke lele na lele ua. Ka ko e faleʻi ʻoku fai mai, ʻikai te na pamu fakataha. Pau pē te na pamu kehekehe. Pamu pē, pea mate ia, pamu e moto ʻe taha. Ko e ʻuhinga pē ke fiemālie pē ʻalu e vai ki ʻolunga. He ka pamu ua, ʻe fuʻu fefeka ia. ʻE fōsi e laini ia. Ia. ʻOku fiemālie ange pē ke pamu e taha. Mālōlō e foʻi pamu ʻe taha. ʻOsi ko ia pamu e pamu ko ē. Ko e tuʻunga e vai taimi ni fakafiemālie ʻaupito. Ka huanoa ka lava ʻetau poloseki. ʻO mau palopalema pē naʻa ku lea atu kimuʻa. Ko e ʻalu e laini motuʻa, hū atu he ʻū ʻapi, hū atu he ʻapi. Fai langa e ʻapi ia ko ia, pe ko haʻane keli, haʻane ngoue ʻo lavea e pamu. Pea ʻikai siʻi lea ia, ua e kalasi nau lipooti mai, ua e kalasi. Ko e mono ia e vaʻakau ia. Pea nofonofo ai pē ia, ʻaluʻalu pē vai ia. Ko e taimi ko ē ʻe fakafoki ai ʻetau poloseki, ke ʻalu e pamu he hala pē. Manatuʻi foki ʻoku ʻi ai pē ʻetau fanga kiʻi hala ʻetau poloki. Ia. Toki afe ai pē, afe ai pē vai ʻa e tama. Ko e taimi ko ē mama ai, ko e ōma, ʻe mau hanga savea. Ko e hangatonu pē he laini lahi fakasio. Pē ʻapi ʻoku mama, manatuʻi ko e lele pē ʻa e mita ko mautolu pē ʻoku ngata ai. Ko e toenga ko ē ʻa e tama ko ē ʻe faʻiteliha pē ko ʻene paipa ʻe fiha, fale kaukau ʻe fiha, pāfulumu ʻe fiha. Pea ke mau toe kau ai mautolu. Pea ka mama, meʻa ia ʻaʻana, ʻe tala he mita ia ʻene moʻua vai. Ko e meʻa ʻe faingofua ʻetau poloseki ko eni, ʻalu kātoa pē ʻi hala, ʻikai toe hū ha ʻapi ʻe taha. Taimi ni, ko e langa fale ia, kuo mama ai pē vai ia. Ko e foʻi halanga ia, ʻolosi ia loto ʻapi e motuʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku mau kole ai, mo loto lahi atu pē siʻomou feinga, ka lava. Ko e mau toki aʻu ia ke pehē, ko ʻene pēseti ʻe 100 ia ʻetau vai. Tuʻunga ko eni ʻetau vai he taimi ni, ko e fofo ʻaupito. Ko e laini pē eni ʻoku mau palopalema, lahi e mama, mo e taʻeʻilo, pe ko e ʻalu ko ē e laini. Meʻa ʻuhinga fakafoki mai pē ki hala, ke ʻiloʻi pe savea ha vai, ʻe ʻalu pē hala puleʻanga. Mahino ai pē mama e ʻapi e tama ko ia, pea ngaahi taʻetokanga ʻi heʻene vai. Faingofua ange ia, hangē ko e poloseki ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai, pea ʻoku tau ʻamanaki pē ki ai ʻe lava, pea ʻe lava pē, mau fiefia loto pē eni, tau kāinga, langa fonua kuo mou fai mei ʻAmelika, Loka mo ʻAofi, pea kia Selia kae ʻifa mo e kau tangata Lampeti meʻa, pea mo Viliami Telefoni, pea ki Nuʻusila, Siaosi, Kisiponi, kae mai Saute, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mau meʻa fai pē, fai pē mo e lotu, ʻofa pē, ko ʻetau ʻamanaki, ʻoku tau tuku pē ki ai. ʻOku tuku pē te ne fakaai mai kitautolu ʻo tau vai. Mālō ʻaupito kau tangata, ko e pea taha te tokanga mai ki ha meʻa ʻe vai, ke fehuʻi mai, ko te u lava pē ke u tali atu. Ka ko ʻeku fakaʻānaua pē mo e talanoa atu e tuʻunga ʻetau vai he taimi. Mālō. Mālō ʻaupito Maʻu. Solo. Ko ia. Io, te u fehuʻi atu pē ka maʻu e faingamālie ko eni. Io, fehuʻi Lampeti. Fehuʻi atu pē Maʻu. Ko e hā. Io. Ko e foʻi silini ko eni ʻoku mou faʻa ʻai ki he pamu. Fakafuofua ko e paʻanga Nuʻusila ʻe fiha. ʻOku kiʻi longoaʻa mai meʻa hane, kiʻi longoaʻa ko e ongo mai. ʻUhinga ko e pamu, ko e fakamole ko e pamu, ko e fakamole ʻoku lahi taha ia, ke pamu, ʻa e pamu. Ko e pamu. Manatuʻi ko loto kolo, mou sio ko e mape, ko e hala lahi kolo, tuʻu ai, tuʻuʻanga. ʻIkai ko e fehuʻi pe ko e Ko e fehuʻi atu pe ʻoku fiha e paʻanga Nuʻusila ʻoku fakaʻalu ki he pamu. ʻO, ʻa ia ko e talanoa atu ia foʻi pamu vai. Paʻanga ʻikai ke hifo mai ko eni naʻe 24,000 Tonga. ʻIsa, ko ʻeku ʻuhinga ki he paipa, paipa ko eni ʻoku mou ʻota ki Nuʻusila. Paipa ko eni ki heʻetau hala, ki heʻetau laini. Maʻu hifo pē he mape ko ena, kātoa he foʻi poloseki. Ko ia, ko e ʻuhinga fakaʻekeʻeke ia naʻa ngali maʻu maʻamaʻa ʻe mautolu heni, ko e ʻuhinga kae lava liliu, ʻe toe tō hifo ai ki lalo ʻa e meʻa, ko e anga pē fakakaukau mo e fakaʻekeʻeke atu. Naʻa ko e feituʻu ʻe toe maʻamaʻa ange, ʻe ala fakahū atu ai pē ia mei heni pe ko Nuʻusila, pe ko fē ia. ʻE Peti, toa naʻa ku talanoa meʻa kehe, kiʻi fehuʻi kia Loka he ko e mape naʻe mana ʻoku send kotoa atu kia moutolu mo e lahi e pamu mo hono fōlahi. ʻOku meʻa kātoa ʻoku ʻia Loka kotoa ʻū meʻa ko ia. ʻOku, ko Loka ʻi ʻAmelika, so pē ka, sai pē ka toki fakamaʻalaʻala mai Loka. Pea ko e ʻuhinga pē ʻeke ia naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu maʻamaʻa heni ʻi ʻAositelēlia ni. ʻIo. ʻIkai ko e anga pē fehuʻi pē ia maʻu, kātaki ko e. ʻIo, kau sai pē, sai pē fehuʻi ko e meʻa pē ʻoku lelei ke fehuʻi. ʻIo. Ka ko e tali pē eni, ē. Mahalo, mahalo ko Loka naʻa ku ʻi loto pē Loka ko. Lea Solo. Ka Loka tali mai mai. Lea mai Loka ko ena ʻoku ongo mai pē. ʻIo, kole pē ke hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kae ʻatā ke u kiʻi hao atu he. ʻE Lamipeti, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki hoʻo fehuʻi. Koeʻuhi ʻoku lolotonga ngāue ki ai e kōmiti. Ko ia. Kae ʻumaʻā ʻa e kōmiti ko ē ʻa Nuʻusila. ʻOku sio ki ai mo e ngāue ki ai. Koeʻuhi ko e fonua ko ē naʻa tau kamata ʻaki. Naʻa tau ke fai kātoa pē meʻa ʻave silini ki Tonga toki fai ʻe Tonga ʻa e kumi matiliolo mo ʻetau polokalama ko ē ʻoku fai. Ko ʻetau foʻi project vai ko eni ʻoku kiʻi lahilahi ʻa e matiliolo ʻoku fiemaʻu ki ai. Ka ʻoku lahi mo e tola ʻoku tau feingaʻi fakalūkufua. ʻOku ʻi ai leva ʻa e sio ʻa e kōmiti. Ki hoʻo fehuʻi ko ena ʻoku fai ko ena. Ko ʻene maʻu mai pē ʻa Solo mo Siaosi mo Taueli mo Sila. ʻAli. Eni mi ʻoku fai ngāue ki ai. Lolotonga fai kau tangata ko ena ʻi Nuʻusila e ngāue ki ai e meʻa ko ena ʻoku ke fakafehuʻi ko ena. Ka ʻoku fehuʻi ʻoku ʻasi ai mo ʻAositelēlia. Ka ʻoku heʻikai ha fonua ʻe maʻamaʻa ange matiliolo ʻi ʻAmelika ni. Ka toe kualati ange. Ko e lau ko ē ʻa Maʻu, ʻi he kamata ko ē ʻene kole, ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he taʻu sum, ʻi he taʻu kuo ʻosi. Matiliolo ʻi ʻAmelika ni, ka ko hono palopalema, ko e taimi ko ē ʻe maumau ai ʻa Tonga. Heʻikai leva ke hū matiliolo ʻa ʻAositelēlia, pe ko e matiliolo ʻa Nuʻusila, ki he matiliolo ʻAmelika ni ke na fit in, ʻe pau ke nau fakamole lahi nautolu kumi fitting ke fakafoki ki he matiliolo ko ena ko ē ʻa Tonga mo Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Tali atu ko hoʻo fehuʻi, ʻoku mei maau e kōmiti ko ena mei Nuʻusila ʻenau fakatotolo ki he meʻa ko ena ʻoku ke fehuʻi ko ena. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa tuku atu ʻe Solo ʻa e meʻa ko ia ʻi he vave taha pē. Mālō. Mālō Loka. Mālō ʻaupito, ko ena ʻoku Ko e tangata ko Maʻu ena mei Tonga, fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakamatala kuo fakahoko mai ʻe Maʻu pē mei Tonga. Pea ʻoku mahino e konga lahi ʻetau talanoa ai. Ka kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fehuʻi, ʻoku kei toe pē ʻetau taimi, ʻoku toe ʻetau miniti mahalo ʻoku 24 pe 25, ke lava pē ke mou talanoa mai pea toki ʻosi ʻetau taimi he pō ni. Tolo, kau ki hao atu mo. ʻIo, Viliami, ʻio, lea mai pē ko ena ʻoku ke ʻasi mai. ʻO, ʻio. ʻE Solo, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito ki he fakamatala ko eni fai ʻe Maʻu. Ko e konga lahi project ko eni, tau fakamatala ko eni ʻoku fai ʻe Maʻu. Pea ʻoku ou fakamālō Maʻu, fakamatala lelei, ʻe tuku mai fakamahino e ʻū. Tau fai ai ʻa e fakaʻamu. Kau ki hanga mute kau tama longoaʻa ko eni ʻoku longoaʻa ko ē. ʻIo. Taimi ia ʻo fakamatala ka leva ke ʻosi e kē ko ē. Lea mai ko ē, Viliami ko ena ʻoku hanga mute atu e. ʻIo, naʻa ku, ko e taha e ngaahi fakamatala naʻe nofo ai ʻeku fakakaukau, pe ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e vai, pea mo e meʻa ko ē ʻoku tau feinga ke fai. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa ko ē naʻe nofo ai ʻeku fifili, pe ko e hā ko ē ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku tau fai. ʻOku toki fakamatala ko eni ʻa Maʻu, ko ʻene toki mahino ia kiate au ʻa e project ko eni ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou tui, he ko hono moʻoni foki ka mahino e ʻū meʻa kotoa pē, pea feʻunga mo ʻetau fakakaukau, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe mamafa ai. ʻIo ʻaupito ki he meʻa ko eni hangē ko e meʻa ʻoku fakamatala hangē ko eni ko e toki hū mai ko eni ʻa Oloka ko eni ʻo fakamahino mai ʻa e nāunau ʻa ʻAmelika. Pea ʻoku moʻoni ia ʻoku ʻikai ke, he ʻoku ou tui he ʻikai ke fuʻu feʻunga fau ke fakakāingaʻi ʻa ʻAmelika mo eni, ʻe fai e foʻi ngāue lahi foʻi ʻi he material. Ka ʻoku ou tui kapau ʻe te tau toki ʻalu pē ki ai, pea hangē ko eni ko ʻetau talanoa ko eni heʻetau fakataha. Ko ʻene toki ʻalu ko e meʻa ʻo mahino lelei ʻa e anga ʻa e fōtunga ʻoku tau ʻi ai, mo e meʻa, mo e tokonaki ko eni ʻoku tau fai ki he vai ko eni ʻoku tau tui, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai. Ko ʻetau takitaha tūkuingata pē feingaʻi hono ʻinasi. Pea tau fefakaongoongoʻaki ai ki he kau tama ko ena ʻoku nau host mai ʻetau ngāue. Pea mo e fakakaukau ko ia, ko kiau, ʻosi ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu meʻa ʻuliʻuli lātai heʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOku ou ongoʻi, ʻoku clear ʻaupito fakamatala ko ena ʻoku fai mai ʻe Maʻu. Pea ʻoku ou loto lahi ke tau fai ngāue. Pea ka tuku mai mo e material ko eni ke tau tokoni ange ai, ko e taha ia e foʻi meʻa ke tau toe tokanga ki ai. ʻOku ʻikai ke u toe fuʻu hohaʻa au ki he fetuʻu ko eni he taimi ni, ki he budget ko ena ʻoku ʻomai he kau tama. Kapau, ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku mahino kiate au, ke tau ʻosi ange ʻetau foʻi ngāue ko eni, ʻoku nau maʻu ʻa e peseti ʻe 100 ʻo ʻenau vai hangē ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe Maʻu. Pea tau toki fafanga atu ai pē, ʻa ia kapau ʻe te tau lava lelei e foʻi laine foʻou. Kae tāpuni ʻaupito e laine motuʻa ia, tuku pē ia ai ʻoua toe fakahala ka tau lelei ʻetau laine foʻou ko ena. Pea tau toki tokoniʻi ai pē moto ko ena ʻoku fiemaʻu ke fai. Ko tau toki siosio atu ai pē, pe ko e hā ha palopalema ʻe toe fai. Koeʻuhi ka tau fai ke lelei taha ko ē, tau project vai hangē ko ē ʻoku tau fakakaukau ki ai. Tau situʻa mei ai, tau hoko atu ki he project ʻe taha. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Maʻu, fakamālō atu ki he fakamaama fai ʻa Oloka, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku toe veiveiua, ko e meʻa ko ena ʻoku mou ʻosi fakakaukau ki ai ko e faitoʻo pē ia, ʻe tau fai ki he vai pea tau ʻunuaki e vai ke ofi atu ki he meimei haohaoa lelei. Ko ia ʻoku ou fiefia ai, ke fakamatala ʻoku fai mei Tonga, pea ʻoku ou fakamālō lahi ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ē. Kiʻi lea atu. ʻIo. Solo, ʻoku ongo atu? ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai. ʻIo. Fakamālō ʻaupito ki he ʻOtua Māfimafi naʻe ʻomai ʻetau moʻui ʻo tau toe aʻusia e hāʻaki houa ko eni. Ko e ongoongo mei ʻAositelēlia ko ena kuo ʻosi tuku atu ʻe Lampeti. Ko e kiʻi fehuʻi pē eni ʻa Solo, ʻosi maau kātoa, ʻoku ou ʻosi fiefia he ngaahi ʻū fakamatala kātoa ko ena. Haʻu mei Tonga, haʻu mei Sōleki, fekauʻaki mo ʻetau poloseki. Ko e kiʻi fehuʻi pē eni ia ki he kōmiti vai ki Leimātuʻa. Pe te nau ʻi ai haʻanau kiʻi fakakaukau ʻi he ʻosi ko eni ʻetau ngāue lelei ko eni ʻe fai. Te nau lava nai ke nau kiʻi holoki e totongi vai ʻa e kakai, pe te nau kei tānaki paʻanga ʻataʻatā pē nautolu. ʻOku kole pē pe lava ke nau hanga fakahū mai heʻenau fakakaukau ʻi he foʻi, ko e ngaahi ʻū ngāue ko eni ʻosi fokotuʻutuʻu ko ena, peseti 100 ia. Peseti 100 ʻaupito e ngāue ia mo e meʻa kātoa ʻosi maau, mo e feinga paʻanga mei muli ni. Ko e meʻa eni ʻoku toe ke u kole pe ʻe lava nai ke maau e foʻi ngāue pea nau kiʻi holoki hifo muʻa ki he totongi vai, ke tokoni ki he siʻi kakai ʻoku faingataʻaʻia mei hena. Ko ia pē leva malanga. ʻIo, mālō ʻaupito. Mālō. ʻE Maʻu, ko e fehuʻi ena ʻoku ou tui ke fanongo lelei mai pē ki ai. Ka ke hū mai muʻa ʻo kātaki ʻo tali mai, pe ʻoku fiha e totongi vai he taimi ni, pe ko e hā ha totongi, pe ʻe lava holoki he ʻo ka lava ʻetau ngāue. Fakamolemole muʻa teʻeki ke fā meʻa ʻa Maʻu ʻo kiʻi hū atu muʻa. Ko ia. ʻOku ou maʻemaʻekina ki he foʻi fehuʻi ko ia naʻa faifai pea ʻi ai ha loto ai ʻe uesia ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Mou manatuʻi maʻu pē, ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai, fai ʻaki e loto lelei mo e tauʻatāina. Ko ʻeku fakameʻapango pē, naʻa ku faifai pea u pehē ʻoku ou fie potoʻi hoʻo fehuʻi ʻe Uho. Ka ʻoku ou fakamolemole atu pē, ka ʻoku ou manavasiʻi pē naʻa faifai pea ʻi ai ha tali ʻa Maʻu ke ne uesia ai ha loto faingaloto ʻi he anga ʻetau feohi. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē ʻe Maʻu pea pehē kia Uho, ʻa ʻetau ngāue, ʻetau fakaʻehiʻehi pē, ʻetau pehē pē ʻa e kakai naʻa faifai pea ʻi ai ha meʻa ʻe uesia ai ki he loto ʻo e kakai, anga e fehuʻi mo ʻetau fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Fakamolemole atu muʻa. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻAi meʻa ha kiʻi loi muʻa mei Tonga ʻa Maʻu, ʻoku tau fanongo. Ko e anga ko ʻetau meʻa, ko ʻetau fuʻu fakamoʻoni eni. ʻAi mai haʻane kiʻi fokotuʻutuʻu. Mālō, mālō. ʻIkai ke u sio tama ka Maʻu naʻa ku ngali mate mai e telefoni. E laine ʻa Maʻu. ʻEti Moni kapau. ʻEti Moni. ʻEti Moni kapau ʻoku kei loto ni mo Maʻu pea ke fakaʻilonga mai ke lava ke tali e fehuʻi ko eni. Naʻa loto ngā ke nau. ʻO. ʻE Fetaʻaki kātaki ʻoku. ʻIo, sai pē. ʻOku ʻikai ke ʻi heni, ʻoku ʻikai ke ʻi loto ni ʻa. Sai pē ʻe toki hū mai he uike kahaʻu. Kapau ʻe toki hū mai ʻe fakahoko pē hoʻo fehuʻi ke aʻu, ko ena ke lava. Ē. Ko ʻene ko mahalo ʻe kiʻi motu mai ʻena laine ʻanaua. Mālō. Ko ia. Tuki hao atu. ʻIo, loko. Mole pē te hū toʻo ua ke ka ʻoku ou manatu ʻe ke kiʻi. Meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa ʻAsiasi ko e kiʻi meʻangāue. Ko ʻetau palani ko e mape ko ē naʻe tā mai ʻe Kutusi, ʻoku ou toki manatuʻi ʻe eni, tau tuku ko eni ʻo siosio ki he mape. ʻA e 60 heʻene patiseti ko ē he mape. Ko e foʻi totongi pē ia, ka haʻu e puleʻanga ʻa e vai ko ē ʻa Neiafu ʻo pai ʻa Leimātuʻa. ʻO. Kapau ko e ngāue keli ko ia. Ka ʻoku ou toki manatuʻi foki eni. Ko e ʻuhinga foki ko e patiseti ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAsiasi ʻa ena ʻoku nau toe ʻi loto māfana pē ʻa Pilamoli mo meʻa ke nau fai pē ki he lelei taha ē. Neongo ko e kiʻi patiseti naʻe ʻoatu ko e siʻisiʻi, ʻoku siʻisiʻi. Ka naʻe tuʻunga e kiʻi patiseti ʻi fakatatau pē ki he information pē naʻe ʻomai mei Nuʻusila pea mo e foʻi 60 ko ē ʻo e keli. ʻO kapau ʻe ʻalu atu pē ʻa e vai ʻa Neiafu ʻo fai ngāue ko ē ko e keli. Ko e ngaahi ke ʻoatu pē ke mou. ʻuhinga ia te tau seivi pea ʻaonga hangē fakatatau ki he talanoa ʻa Siaosi, ʻe ʻaonga e mīsini ko eni, meʻangāue ko eni ki Leimātuʻa. ʻE lōloa. Naʻa ku toki talanoa au ia mo maʻu mo ʻEtimoni kimui ni mai ia. Kuo ʻosi ʻalu atu foki e patiseti ia ko ē ki he vai. Hanga ʻo mention mai kiate au ē, kapau ʻe mate ʻuhila ko ē ʻa Tonga, tau pehē pē kuo afā he toʻu ni. Ko ʻene mate pē ʻuhila, ko e mate ʻa e foʻi moto. ʻI afā lekeleka. ʻOsi ʻi ai pē ha meʻi vai ʻi he tangikē vai. Ke lava supply ʻe he foʻi taimi ko ē ʻe toe ngaohi ai e ʻuhila, he potungāue ʻuhila, ʻa e ʻuhila ke aʻu ʻo moʻui e foʻi moto ke toe pamu foʻou e vai. ʻE lōloa ʻenau ngaohi, ʻe kiʻi nofo taʻe vai ai ʻa Leimātuʻa. ʻA ia, maʻu ke na fakatalanoa mai, na fakatalanoa mai ki ha kiʻi mīsini generator ke tuʻu taimi pehē. Na toki hangē naua ʻai mai kiate au kuo ʻosi ʻalu atu e patiseti ia ki loto. Kotoa. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi faingamālie eni he ʻoku manatuʻi ke tuku ʻe tahi pē ki loto. Ke fai pau ki ai. Mālō Loka. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻū kongokonga hoʻo lea Loka naʻe motumotu mai. Ka ʻoku mahalo ʻoku mahino pē ko e kongokonga mahinoʻi mahalo ʻoku fanongo ki ai ʻoku ʻi ai e 6,000 ʻi he patiseti ko ē naʻe ʻomai ko e paʻanga keli ia he kau ngāue vai ko ē ʻa e puleʻanga mei Neiafu. ʻA ia ʻe fakahaofi ia kapau ʻi he taimi ko eni ʻoku tau palani ke fai pē ʻe he kāinga mei Leimātuʻa ʻa e ngāue ko eni. Pea mo e generator ʻoku naʻe fiemaʻu, naʻe toki kole mai tōmui, ʻo kapau ʻe hoko ha afā, pe ko ha fanga kiʻi matangi, ʻe lava tāmateʻi ai e ʻuhila mei Neiafu, he ʻikai leva ke toe ngāue ʻetau pamu vai, kae lava generator ke ne hanga kei tufa pē vai ke maʻu ʻinasi, ke maʻu vai mei ai ʻa Leimātuʻa. Ko mahalo ko e meʻa ia, mahalo ko maʻu ko ē mei he fakamatala. Ka mou talanoa mai pē. Tolo ke u kiʻi lea atu fakamolemole. ʻIo. Mahalo ko mahino ʻaupito e meʻa fakamatala ki ai ʻa Loka. Pea ʻoku tupunga ʻene mahino mei he māfana ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻekea ʻetau ngaahi ʻinasi. Pea ʻoku ou tui ko e teka e foʻi 6,000 kapau ʻe fakapotopoto ia ka hangē ko e fakatangi ko ena, ko e meʻa lelei foki ʻoku ʻikai ke tau lava pule ki natula. Naʻa ʻoku ʻalu pē kuo tō tuʻo ua kiʻi matangi ia ʻi Vavaʻu ʻo uesia ʻetau maʻuʻanga ʻuhila ʻo siʻi tuʻu ai e vai. ʻA ia kiate au ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha liliu ia he foʻi fika. Ka ko e ala pē ʻa Leimātuʻa fai ngāue mo e kau tangata mei muli ni pea hao ai e foʻi 6,000. Pe kovi nai ke tau ʻave ia ki he generator e foʻi 6,000. ʻOku ou tui ko e generator ko ē, te ne fakaulo kotoa ia e vai mo Leimātuʻa kotoa atu ʻa mate ʻa e ʻuhila. Ka kiate au ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻe toe tānaki mai ʻi ʻolunga heʻetau ʻinasi. Holomui au ʻa ke hū mai ko ʻetau potu ki hē. Ka koeʻuhi ko e foʻi fiemaʻu mahuʻinga ko ena ʻoku ʻikai ke tau ala pule ki natula. ʻOku ou tui pē ʻe fiemaʻu pē ha poutuli ke tau unga ki ai he taimi ʻalotāmaki. Ko e ʻuhinga ko e siʻi maʻuʻanga vai ko eni hotau fonua. ʻE lava pē ke ne maumauʻi e fuʻu ngāue lelei ko eni ʻoku tau fai. Pea ka kiʻi lahilahi afā ia ʻo aʻu māhina ua, pe māhina taha teʻeki ke lele e vai. Ko e kau ia he fakaʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito hotau kāinga, pea uesia ʻetau ngāue fakaʻofoʻofa. ʻOku ou sio pē au ia ʻoku ʻikai ke uesia e patiseti ia, ko e teka e foʻi 6,000 ʻi loto. Te na fakapotopoto ange ia ke tau ʻai ha kiʻi mīsini ʻo tuʻu talifaki pē ki heʻetau vai. Mo e meʻa pē taha ko e, meʻapango pē ko e mate mai kau tama mei Tonga. Ko ena ʻoku maʻu ena. Ko e ena foʻi moto ko ena naʻa nau kole mai ʻe toe iku mai ki Nuʻusila ni. ʻa hono fakafoki silini ʻo fakafou mai pangikē ki he kau. Ko ena Siaosi kuo ʻoatu, Siaosi. Ko ia. Te ko ena ko maʻu ena kuo te ʻatā mai ʻenau laine. ʻO, ʻio. Maʻu fakamolemole ʻatu pē muʻa kiʻi kole ko eni pe te mou loto lelei ki ai. Ko e ʻuhinga ko e toe fou mai foʻi moto ko ē ki Nuʻusila ni. ʻIa, ka ko tui pē fakahoko pē hoʻomou fatongia ko ia. Kae ʻomai ange titela ʻo e foʻi moto. Naʻa lava ke fai pē ha kiʻi takatakai heni tuʻa ke lava ʻo compare ʻa e totongi. ʻIo. Ko ʻuhinga pē, ko au. ʻIo. Ke ʻomai Tuʻasila ʻapongipongi, palai, ta sumu hoko. ʻOatu ʻa Tuʻasila, ko e meʻa ʻi Manuʻosikolo, fale. Ne u foʻi moto naʻa ku toki sio ai. Ko e fale ʻoku tuʻu ai. Ko e Pacific Pub. ʻOku sai pē kautaha ia ko ia, ʻe maʻu ʻoku mahino foki foʻi totongi ia ko ia. ʻIo. ʻOku ʻuhinga pē ʻaku ia, ʻo, ke u ʻalu ʻo maʻu e titela foʻi moto mei he kautaha ko ia. ʻIkai te mau hanga ʻo ʻatu te u taka kutusi ke ʻomai ʻa e kalasi e foʻi moto mo hono hingoa. Ē? ʻIo. ʻUhinga ke toe ʻomai ange, kae toe vakai ange ha kautaha ʻe taha, ke fakahoa ʻena totongi. Kae sio maʻu tatau pē ki he titela ko ē foʻi moto. Ke mou tolu ia hena ko pē maʻamaʻa. Ko ia, ko e ʻuhinga pehē. Kapau ʻe maʻu faingamālie ke fai kiʻi takatakai ki he fanga kiʻi fale ngāue ʻe ua ke tolu ʻaki e foʻi fale ngāue ko eni Manuʻosikolo. ʻIo. Naʻa lava ʻo ʻai ha kiʻi tokoni fakasēniti ke kiʻi hao atu ha meʻa. He ko e liliu mai ko ena mei hena taimi ni ki heni ʻoku fuʻu tō lalo ʻaupito, ʻaupito. ʻIo, mahino ia. Māʻolunga mou paʻanga taimi ni. ʻIo. Kapau pē ʻe lava ʻe maʻu ki ʻapongipongi he vave taha. Ko e tui ko Seni hake pē ka Solo ʻe Timone titela ko ena foʻi pamu, ʻe Seni mai Solo kau ke. Ko e tui au ʻe manava pē ke sumu kahaʻu kuo mahino atu ha. ʻIo. Ha foʻi mahuʻinga mei. ʻIo. Solo pongipongi mai la ʻi meʻa atu ke Siakolo ke ne Seni atu ka Solo. Kia Sylvester. ʻIo, ʻio. ʻAi pē ke vakai noa pē, pe nau kehekehe pē fakamahuʻinga ʻalu eni ka ko e foʻi moto tatau pē. ʻA e hingoa foʻi pamu ke fetuʻutaki pē ka kutusi. Ē? ʻIo, tamu pē ka tusi ke ʻomai kātoa e titela ko e foʻi pamu, hono hingoa ma ko e ʻū fika mālō ai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi kautaha ia ʻe maʻu taʻetotongi ai, masiʻi atu ē. Ko atu. Ka taʻetotongi ka 16. ʻAi pē ke vakai noa pē naʻa ha kautaha ē ko e tui au ka fai ko ena Hamilton ka te maʻu mai pila foʻi meʻa, half price meʻa. ʻOku ʻi ai pē pamu ia ka ko e meʻa pē ʻaonga pē ʻikai. Ko ia. Ko ia pē maʻu, ʻe mai noa pē, ke vakai noa pē, ka ʻalu atu pē ʻoku maʻamaʻa ange pē kautaha ko ena Manuʻosikolo pē. Ka te u vilo pē, te u vilo pē ki ai ke kautaha ko ia ʻo fakaʻekeʻeke pē, ke ʻoua te nau ʻilo ko e forward meia moutolu. ʻIo. Ke fakamatala, ē. Ko ia pē, Solo, mālō. ʻIo, mālō. Kātaki te ke fakafoki mai taimi ke u hanga ʻo fakamaʻalaʻala ʻe ʻuluaki lea naʻa faifai kuo mou maʻu hala, ē. Solo. Pē lea mai. ʻUluaki lea ko ē ki he silini ko ē ʻo e keli 60,000. Fakamolemole atu ē ʻoku, ke fakaʻuhinga mai Siaosi ʻoku ʻikai ko e meʻa naʻa ku ʻuhinga atu ki ai. Ko e foʻi 60,000 ko ia naʻe kau ia he patiseti ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe Kutusi ki heʻenau keli. Kapau te nau ō mai ʻo keli e Vai ʻa Leimātuʻa, ʻo ngaohi e Vai ʻa Leimātuʻa. ʻA ia ko e foʻi 60,000 ko ia naʻa mau hanga ʻe ko e kōmiti ʻi Sōlekini ʻo fulihi foʻi 60,000 ko ia ke ʻoua ʻe ō mai ʻa Vai ʻa Neiafu ʻo keli ʻetau vai. Kae ʻai foʻi 60,000 ko ia ʻo ʻai ʻaki e foʻi patiseti ko ē kumi ʻaki ʻetau meʻangāue. ʻIo. ʻE kapau te mou fakatokangaʻi ko e foʻi 40,000, 7,000, ʻai ki he foʻi patiseti ko ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ē, meʻa ko eni, he ko eni ʻoku ʻi loto ʻa Maʻu mo Timoni he taimi ni, naʻa na toki tala mai ʻe naua ia, ʻa e kiʻi machine generator kimui kuo ʻosi tuku atu ai ʻa e patiseti. ʻIo, moʻoni Loka, moʻoni pē Loka. ʻE leva e kiʻi machine generator, ʻe he mou loto kātoa e kau fakafofonga, ke mou talanoa ki ai he sumu hoko na. pe ʻe lava pē ʻo toe tānaki ki he foʻi patiseti mei Sōleki ʻa e Kuini pe tuku ia ke toe ke ʻai ia ha poroseki hoko. ʻOku ou tui fakamatala mai. ʻOku mahino ena ē ko eni kuo lī mai ki loto ki hē. Ko eni ʻoku teʻeki ai ke fai e ngaahi ʻū feinga paʻanga mo e meʻa. Pea ʻoku ou tui au ia, ʻe ʻave foʻi meʻa ko ia ʻo tētē pē ai, ko e taimi fai ai e ngaahi feinga paʻanga, naʻa lava ʻo maʻu ha hulu ia ai, pea ʻalu atu ai pē ha hulu pisinisi ia. Mei he koniseti ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai, pe ko e koniseti ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau toki talanoa ki ai. Ka ʻoku ou tui pē au ko e meʻa lelei hono lī mai ki loto ki hē, ke tau toki sio pē ki ai, he kuo ʻosi mei maau foki e ngaahi meʻa ʻe niʻihi kuo fai hono fatufatu. Kae ʻomai pē ʻo fakamohe mei ʻulu, kuo tau tui pē, ʻe ʻosi ange ʻetau ngāue ko ia, kuo ʻosi ʻi ai pē mo e reserve. Mahalo ko ʻeku tui ʻaku ia. Mālō. Ko e fehuʻi ʻe taha foki ʻe maʻu naʻe ʻomai ʻe uho ko eni ʻo Sene. Ka hili ange hono ngaohi ʻetau vai mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku fakahoko fai tokoni ki ai, ʻe toe lava ʻa e vai ʻo toe kiʻi maʻamaʻa ange. ʻA ia ko e fehuʻi ia. ʻIo. Ko e mālō ʻaupito uho. Mahalo ko e fehuʻi ʻa uho mahalo ʻe maʻamaʻa. Ko e talu pē ʻene lele mai e vai he taimi ʻo uho. ʻOsi eni 15 uho, ko e tuʻunga pē eni ko e vai. Ka ʻoku ʻuhinga eni Solo, ʻoku ʻuhinga e kakai mamafa. Ko e taimi mai ē ko ē naʻe lele he māhina, tuʻu he māhina. Lele atu he uike ʻe ua, ka tuʻu ia he māhina ʻe taha. Mahalo laveʻi pē kau mai mei muli ni. Naʻe kiʻi taʻofi e ngaahi ʻiunioni. Naʻe lele motumotu e vai ia. Ka ngali maʻamaʻa atu e pila. Ko e taimi ni, ngaahi vai kakato ʻaho mo e pō, māhina. Pea ʻoku lele mita, pea ʻoku tala he mita, pea hangē ʻoku ngali mamafa. Ka ko e foʻi maaka ʻapu pē eni naʻe lele mai ki meʻa uho talu e kamata lele e vai. Pea ngali pehē kuo maʻamaʻa ai. ʻEne lele motumotu, mo lahi ange ʻene tuʻu. Mahino pē kia moutolu e siʻisiʻi e maʻuʻanga vai, pea ʻe siʻi, ʻe hangē ʻoku ngali maʻamaʻa. Ko ʻene lele ko eni, ʻoku lahi pē ʻi he mātuʻa ni he ʻoku ʻalu atu mo e kau tangata palama ʻi he vai, talamai ʻoku mamafa, ʻoku talaange. Kiʻi fakafuofua ange, ʻi he taimi ni, ʻalu eni ke ʻosi e taʻu ʻe taha ʻene lele hokohoko ʻetau vai. ʻAho mo e pō ʻoku ke ngaahi vai. Ka ko e ola pē ena e vai pē, ka ko e fika tatau pē ena, mei he taʻu ʻe 15 kuo ʻosi ʻo lele mai ʻetau vai. ʻOku teʻeki ai pē ke toe hiki, pe toe tō. Ko e limiti pē eni ʻetau lele. Ka ʻoku fuʻu ngali mo ongoʻi mamafa. Ko e lele hokohoko e vai pea mo e ngaahi vai hokohoko. Mahalo ko e fehuʻi pē ko ē ʻa e kau ʻo ka Petaiaki. Mālō. Mālō Pautea. Mālō ʻaupito. Mahino ʻaupito e tali pea ʻoku fakafiefia ʻaupito. Teʻeki ai ke toe liliu e totongi vai. Meʻa pē ʻoku liliu ko e lahi e hono ngāueʻaki ʻetau vai. Ka ko e ʻomi pē hoʻomou talanoa mai toe pē mahalo ʻetau miniti ʻe ua pe tolu pea ʻosi leva ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻI ai ha taha ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe fie talanoa mai ki ai he efiafi ni ʻa Maʻu. Kātaki pē kau kiʻi toe kiʻi lea atu, ē? Ko ia. Koeʻuhi, ko e ʻuhinga ʻeku fehuʻi, ko ʻene maau ko ena e poroseki ʻo hono fakaleleiʻi e meʻa kātoa, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e loko ʻi ai ha monomono, mo ha meʻa ke toe fai ha fakamole. Ko e ʻuhinga ia ko e foʻi tānaki naʻe tā pē, ʻe lava ke maʻu mai ai, ʻe lava ke kiʻi holoki hifo, ʻikai ke toe loko ʻi ai ha fakamole, ʻosi maau lelei hono fakafoʻou e meʻa kātoa. Pea meʻa fehuʻi. ʻIo, ko e tuʻu ko ē ki ai Fetaiaki, ka aʻu ia ki he tuʻunga ko ia, ʻoku mahino leva ia ai. Pau pē ke ʻi ai ʻetau holo. Mālō. Mo ʻene ʻalu hake, ko e meʻa ʻataʻatā pē ʻa e kōmiti, ko e ke toe pule mai poate vai ia ki ai. Kapau ko e hangē ko e lau ko ena Fetaiaki, ʻoku ou tui ki ai. ʻIkai ke fakamole, kae mahino pē kia koe ʻe Fetaiaki. Ko ʻene tuʻu ko eni ko e pila, kapau ko e moto ʻe ua, ʻene lele ko ē, ʻi he 4,000 ki he 5,000 he māhina. ʻE mahino pē, mahino vave pē kia koe. Kapau leva ʻe maau lelei ʻetau vai ʻo lele lelei, ʻe tipeni pē mei he sio ʻa e kōmiti. Kapau kuo lahi e paʻanga ʻo sēniti tānaki, pau pē kuo ʻi ai e holo e vai, ke sio kapau ke ʻave ki he fono, ʻoku ʻikai ke fai e kōmiti e holo, ʻoku ʻave ki he fono, ʻe talanoaʻi ai, pea pau pē, pau pē. Holo e kona. ʻOku ou tui pē, maʻu, ʻoku ou tui au ia ki he meʻa ko ena ʻoku ke lau, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhila ia ke totongi, ʻa e moʻua ʻo e vai ke totongi. Pea ko e ʻai pē pea ka kuo toe ha seni, pea reserve pē ia he ʻuhinga he ʻoku ʻi ai pē mo e ʻaho ʻe afā ai, mo e ʻaho ʻe ʻuha. Kae tuʻu maʻu pē hoʻomou meʻa ka ʻoku ou tui ko e fuʻu fakamole ko ena he māhina ke 4000, ʻoku ou tui ko e fuʻu paʻanga lahi ia. ʻOku ou tui pē au ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa ia ke totongi he vai. ʻIo, mālō. ʻOku ou poupou atu pē au ke tuʻu maʻu pē totongi. Vai. Mahalo ʻoku mahino e fakakaukau. Ka ko hono fakakātoa e kau langa fonua. Ko e lava ia ʻetau taimi ki he efiafi ni. Mālō. Ko e uike kahaʻu, ko e ʻosi eni ʻetau houa ua mo e konga. ʻAho ni, pea ʻoku ou tui, ko e talanoa lelei ʻaupito, ʻoku lahi e ngaahi talanoa ʻoku tau fakahoko he efiafi ni, tokoni ki heʻetau langa fonua. Pea kapau pē ʻe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi. Heʻikai foki ke tuku e fehuʻi, ka ko e meʻa lelei hono fakahoko, te tau toe hoko atu pē he uike kahaʻu. ʻOku ou fakamanatu atu pē ʻetau link ki heʻetau Zoom, pea ʻi he peesi Facebook ʻa ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ʻe fakahoko atu ai pē ʻetau link maʻu pē, tuku kehe ka toki fiemaʻu ke ʻoatu pē ki ha niʻihi, ke hanga ko e kau tangataʻeiki pē ʻoku fiemaʻu ke talanoa, ha aʻu ki ha taimi ko ia, ʻe toki tala atu pē fanongonongo ʻe Siaosi he peesi ko ia. Ka ko e uike kotoa pē, vakaiʻi pē ʻetau peesi Langa Fonua, maʻu pē ʻetau link, pea mou hū mai ki heʻetau Zoom, fakamāfana atu. ʻOku ʻi ai ha toe meʻa ʻoku toe fie talanoa mai ki ai ha taha kimuʻa ke tau fai haʻatau lotu tuku pea tau feʻunga leva he efiafi ni. ʻIo. ʻOku fakamoʻui mai pē hoʻo maika ka ke lea mai. Kātaki, meʻa kehe mei ai, ka ʻoku ou fiefia heni ʻa ma, ke fai atu e kiʻi fehuʻi ko eni. ʻIo. Koeʻuhi ko e ʻū faʻitoka ko ena ʻi Leimātuʻa kuo mou ala ʻo ngaohi. Ko ʻeku fehuʻi pē ʻaʻaku. Koeʻuhi ko ʻeku fanga kui ʻoku tanu ʻi Vaihoi. Pea ʻoku ʻikai ke lava hoʻomou ivi ke mou aʻu atu ki siʻi malaʻe ko ē ʻi Vaihoi. ʻO kau atu ʻa ngāue. Ko e anga pē ʻo e fehuʻi atu. ʻIo. Koeʻuhi ko Vaihoi mo Leimātuʻa ʻoku na taha pē. Mālō ʻaupito. ʻIo. Haʻapou, ko e fakakaukau ke aʻu ki ai. Ē? Mālō. Ko e fakaʻamu ia ke siʻi aʻu meʻa ke tau fanga kui ki Vaihoi. Ke fai hano ngaohi mo ia. Ko ʻene tuku ia e kahaʻu. Ka ko e tuku e taimi ni, Pou. Ko e malaʻe, ʻoku fakalele ki kalapu, nau fakalele ʻe nautolu. Pea ko Leka, Kuia Hiva, ko e malaʻe ko ē ʻi Fangalepa, ko e kiʻi motuʻa pē toko ua ʻoku tauhi pē ange ʻena penisini ke na tau. Ko au leva ʻoku ou nofo he kalapu ʻi Silakivai ʻo fakalele ʻa e pasi ko ē fetuku ʻa e fānau ako mo hono ʻomai. Mo e scholarship. Pea ʻoku talitali eni mo e pasi ʻe taha ke tau mai. Ke fetuku ʻa e fānau. Ko e kiʻi pasi ʻe taha ko eni, ʻoku tuʻo 4 he pongipongi, 5 mai he efiafi. ʻAho ki he ʻaho ki he ʻaho. Ko ʻene fai pē, fai leva ʻeku kole ki he fonua, ko e konga e paʻanga he taʻu kuo ʻosi e Fale Alea mo e konga he taʻu ni. Ke mai ʻeke pasi foʻou ʻe taha, tau mai Tūsite uike kahaʻu. ʻO ke kalapu ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou hanga, mau hanga fakalele tau mai. ʻAho ki he ʻaho fetuku e fānau ako. Manatuʻi, hako tupu e fonua ʻoku tokolahi. ʻIkai ke mei lava he kiʻi pasi, ka naʻa ku kole pē he fono, fonua ke tokoni mai. Mai muʻa ha konga paʻanga he taʻu kuo ʻosi, mo e paʻanga ʻo e taʻu atu, ʻo e taʻu ni. Ke mai ʻeke ha pasi ke tokoni ki heʻemau kiʻi pasi, ke fetuku hako tupu e fonua. Mālō. Mālō ʻaupito ko e anga pē ʻo e fakamanatu. Ka mai se kolo. Te nau ʻalu leva mo ʻene kau tama ke kahaʻu ʻo kini e malaʻe. Pea te mau ō kotoa, te tanga tui Vaihoi, ke uki ʻa Vaihoi. Ke mau kau kātoa hono kini mo fenge kamaʻa. Nā lava mo hano ʻa. Pea toko ua Vaihoi. Ia, nā ʻosi pē pea hoko atu ha taha Vaihoi, ē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e anga pē ʻeku sio atu ki he tokangakina faʻitoka ko ē ka hangē fakaʻofa ʻeku faʻitoka. Mālō ʻaupito. Mālō Pou, fakamanatu. ʻIo, tai. Mālō, ʻofa atu. Mālō. ʻIo. ʻIo, mahalo ko ʻene lava kakato ia e ngaahi fiemaʻu, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻetau talanoa he efiafi ni kāinga. Ka ko e ʻuhinga te tau toe foki mai pē he Tuʻapulelulu kahaʻu, taimi tatau pē hangē ko e naʻe fakahā mai foki ʻe Lampeti ko e ʻoku fai ʻetau taimi Zoom ʻatautolu ʻi he taimi ʻoku teʻeki ke tuku e ngāue, pea ʻoku ʻiloʻi lelei pē ʻa e konga ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko e fuʻu kehekehe ʻetau taimi, ko ʻAmelika ia, ʻoku nau ʻi ai e ngaahi feituʻu ia he 7 efiafi ʻamautolu mo Tonga, kuo nau ʻosi ofi atu nautolu ki he 12 tuʻuapō, pea ʻoku ʻuhinga ai hono tuku pē ʻi he taimi 7, ka tau feinga pē ki ai. Ko e ʻuhinga he ko e taimi pē ia ʻe kiʻi ngalingali ʻe ke tau lava ʻo kau fakataha ai. Kole atu pē muʻa kia Viliami Moli, ke kātaki muʻa fai mai haʻatau lotu tuku. Pea tau feʻunga leva ʻetau Zoom. He te tau toe Zoom pē he uike kahaʻu. Mālō. Tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio mai ka ʻoku mau hanga hake. Ko e ʻOtua koe ʻi heʻemau moʻui. Ko e ʻOtua koe ʻoku lotu ki ai e taha kotoa. ʻOku ke ʻafio mai ʻEiki ki he taumuʻa ʻo e pōtatala ʻoku mau fai. Ko ʻemau ʻofa ki homau kiʻi fonua tupuʻanga, pea langaʻi ai ʻa e loto fetokoni ko eni. Ka ʻoku mau ʻilo ʻOtua ko e ngaahi matapā ʻo e feingaʻanga kotoa pē ʻoku pule aoniu ki ai ʻa e ʻAfiona. Ko hono moʻoni ʻoku mau fiemaʻu ha paʻanga ʻe lava ʻaki homau ngaahi fatongia. ʻOku mau fiemaʻu ʻa e ngaahi mafai ʻe lava fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ʻoku fai. Kae ʻumaʻā e ngaahi sino ke fakakaukau, mo e nima ke ala, mo e ngaahi loto ke foaki. Pea ʻoku mau lotu atu pea mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi he ʻoku ke tofa homau hala, pea ʻoku ke tokoni mai ke mau talanoa ʻi he funga melino, mo e mau talanoa ʻi ha meʻa fakaʻāsili lelei ai ʻa ʻemau ngāue. Neongo ʻemau nofo he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani, ʻo aʻu ē ki he ngaahi potu ʻoku mamaʻo atu, ka ʻoku fakavāofi kimautolu ʻi heʻemau kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Naʻe ʻikai haʻamau misi ʻe taha ʻe faifai ange kuo pehē ʻo aʻu mai he kuonga ko eni, kuo ofi e vā mamaʻo. Pea ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. Fakamālō atu hoʻo meʻaʻofa ʻaki mai ʻa e kau tangata ke nau fai e ngaahi fatongia kehekehe, ʻa ia ʻoku mau fiefia ai, hangē ko ʻemau hanga atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko Sylvester pea mo ʻene meʻangāue. Ka ia ko ia pē, mau hanga ki he ngaahi feituʻu kehekehe mei ʻAositelēlia, ʻAmelika, pea Hauaiʻi, Nuʻusila ni. ʻOku ʻi ai hono kau tangata ʻoku nau fatongia ʻaki, pea ʻoku nau ala ʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau ke langa hake ʻa e kiʻi fonua ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Ko hono moʻoni, ko e ngaahi meʻangāue pē kimautolu, ʻoku mau fakaʻamu ngāueʻaki he ʻAfiona kimautolu, ke mau lava ʻo fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē te mau ala tokoni ai, ʻi he tangi ʻoku fai mai mei ʻapi. Mau lotu atu ki he ʻAfiona, tāpuekina ʻa Maʻu, pea mo e ʻōfisa kolo, ngāue ʻoku fai mai mei he Funga Saione, ka ʻoku mau fiefia loto pē, mau fakaʻamu ange mai, ʻoku ava mai e ngaahi matapā, e ngaahi feingaʻanga, kae lava fakakakato homau ngaahi fatongia. Kau mai ʻEiki ko ʻemau mātuku ē he pō ko eni, mau lotu atu ki he ʻAfiona, ke ke fakamohe moʻui kimautolu, pea ke fakafonu ivi ʻemau moʻui, ke mau hanga hake ʻaho ʻapongipongi mo hono ngaahi ngafa fatongia. Tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻAfio. Mau fakafoki atu e lāngilangi kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. Pea mau kole atu ki he ʻAfiona ke tokoni mai. Kapau ʻe ʻikai ke kau mai e ʻAfiona he langa fonua ʻoku mau fai, ʻoku ʻanoa pē ʻa e feinga ʻoku mau fai. Kau mai ā pea tau kau fakataha mo koe lolotonga ni mo e kahaʻu na. Meʻa ʻoku tonu ke humu kau ki ai ʻemau loto vaivai, faʻa loto e ʻAfiona ka kau vaivai pau. Ongona ʻEiki e lotu mo e hū ʻoku mau fai atu ni. Mau fai he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kimautolu kotoa pē ia, ʻo ʻai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e lava ʻetau polokalama ki he efiafi ni. ʻĒmeni. Ka mou pō. Hala manga ono he ko au ē, ko Siʻete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOfa. Hala manga ono he ko au ē, ko Siʻete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala manga ono he ko au ē, ko Siʻete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tounoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Pai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, ʻa e tuku e fua ʻo hia, mahino koe ʻo fakamotuʻia. Pai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā